ogweta somorero ime encherenga buneyo Nyasaye igagotoma omonto kane watara ime y'omorero tari ngogosoka isiko y'omorero igokoba omorero rime ekero koba omorero ime eng'encho neri ng'amanya abantu bari isiko bakorigereretie nigo bakobora ng'a wasire babora ng'a kwayire lakini you are enjoying inside that fire. Igo we enjoy ime y'omorero oria inga nonye chakere nonyo bokongu boro bokongu naende boro botindi igo we enjoy ime ogotare kegero omonto kane nigaramo naye Yesu Kristo no omonto kane asobongima bwao gwaetananire kabisa kwarigirie gasi yaborire Kristo nigara sega tigati yao owe enjoya nakoretoro gwanchani nakoretoro morembe nakuigurire bisieri ingato koya nonya bao korine gasira hawatafunga milango yako katika jina la Yesu Kristo hawatakufungia milango katika jina ugonjwa haitakushinda katika jina la Yesu Kristo biashara haitafilisika katika jina la Yesu Kristo maana Yesu atakuwa katikati ya moto Yesu atakuwa katikati ya shida Yesu atakuwa katikati ya matatizo erega agosoaga tigati yemechandelio bwate igawe sonania Yesu mwana Nyasaye igawe sonania asemechando ryogwetera ekero ryoka kwa igone enkoro yao kwa moereri baga abantu baisiko bakoseka bari batari somorero ime lakini ayo ra somorero ime you will be always happy igora toro mogo komonene ekiageranga nonya matemu akoba kero kene wakachisabu wachikolengania mariogi wachikwachisabu chianga gosoa wachikokole kosukie wachikoleke bintu byangire gosoa lakini Kristo kanyorire libaga asemechande iyo igao kobwato koboko ligereria ekero Petro aenda gochikolimera gotacha sama asamache aba muna igari mera igarangiriti Yesu mbwato koboko Yesu akora mboroko boko kobwata okuruza semechande lyo bwate Yesu akora mboroko boko oswa as amonaye asemechande lyo ta kogotiga yagatanga tinko gotiga nonyangake intunyane na incherimba monaino noro segirore meyanenje Yesu nigo rokwama nigo korososa noro nyare ko barokomenta rokwama bona asema mbia bono iga ekero koboka okogenda obisi yao okogenda gasi yao okogenda asebiasara byao manyanga shetani kero kendo obekiro omoriro marange obekiro omoriro etani kiwango but Yesu Kristo ataingilia kati atakusafisha atakutengeneza atakubariki na atakufungua milango iliyofungika abarogi babekire metege mengi abanyamisira babekire metege mengi abantaba bisa abaibi nabarogi nabantu bakerengenjo bakobekire metege mengi bagoke iriomoriro kwarokirwa marieta kero kende byasara birani na magega kero kende abane school fees wademechando kero kende omugako ogotigire gosomo kungu ogotigire ebintu byasarekire Nyasaye igagotoma Kristo oso ase nkoro yao okoretero boremu naendo kwana amonaye naendo korusia somororia toko gosamba naende tiga tosabe Nyasaye tata bemeganda mo chenu igoromono munyamabera mange twakobakire naende twakoiro bona sema mbiyege kera na Nyasaye nasaberaniriye morigeria bwa Soko TV asema mbiyabona iga na bonsi Nyasaye to abagwetera somorero abawetera aseme chando asema mbiyabona iga nabasukuru kya samoka Nyasaye ramboro ko kumya sebare obasesenie nando bemukiro watogie na bemukiro igore kera na Nyasaye bimeganda tigeretari ari bakwa sege nchama yali ogotokorera na sege nchomorembo gotoa bono nigo nasabire ngoso na negatigatiye byasara byo monto oso negatigatiye familia yo monto oso negatigatiye Nyasaye biyegasi yo monto abantu mbaro ki passport cyabo kibwatire abantu mbaro obogima bokongete amoroire ababwatire Kristo bakonye nande basesire kera na Nyasaye igasema mbia bawe katabimeganda nigo twagwitire tusemere cyo wanchani bwao asabanyika Kristo soro motorito nasabire omorande chafete ageta mumanyi korwa Happy Church Ministries International suneka Nyasaye bimeganda agosesene shalom obe no mugasomya.
onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umuguse. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bukwenyulia ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaitu yobunchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabukorigerwa na kiro muntu. Kegemo mwancho muligerali bw'Ensoko TV litko likoro ngati kirimo Monday nande Jumatatu mwancho muligerali sitaliki nibiro mutinyo gatatu mwaka bw'ekiri 2025 nemo nigo no mitinye ndate kumnyoka nandane mono mwancho muligerali mugusyo mintando sia solese mambia bono ngo kwaliganie nabatebinga inchuo toso asumurubili Ensoko bwakire elitonyara kwa batoko genda sobwa moni manyetenga bonekere ikibo chaka naliyoko beka manga soboroso kurendeli tukulyo mukubigora kirali alingeliyo go sasima nali gwachagete kuligera linga mambia nchikorusi gachaye kaliya mambia nchikorusi kinyende mugondo bali barasense moyo bolimi na bali baraso muchiyo Nairobi litukuliye goranyo nali gwati mugete chianga chiona kwa wembe olende chigwa kumubasole ero gwale oteba ngobo kironye goko genda bwo mu indio genda mapema nyigo koboka mapema ogenda ukebatinaro otebe nga gwachire mapema so okebati alio monyonge na itukulia lero mwancho muliringa otebinga ndonsia sole ege nanga egetaseni ekengo kwatole aliagendete gokorekana kurwa chinse mu chonsi na namono elitonyale kwa batogo ko sam ko gotebi go sego kumanya asomuntu itubwike gusia senchera endonge na ayo nyole libagali okonyara kwa bagokuru birengera libya go cha somuro bili Ensoko bwakire mwancho muliringa ndonsia sole sembambia bono ko tebinga nabo konyara kwa bago kurangeli babiri batoto batebinga boke litonyara kwa batogo swa sumurubili na namona sengo tebinga nigo konyara kwa bago go toikera iga kolende itanga nimbale uranyol na lili tanga ni kwaligeririe TV yago kwanyara kwa bago konyoli link ya sesemo ya YouTube go stream ase nyumba yago kona kwebolinga ningoyo go kwanese mambia bono nchengoro ku Innocent Onyango nabuna botambe ngo batebyo mwancho muligerie kera tuwa manyane to korabana kera tuwa rabanire twanyara kwa batogo kwana buna abana abamo mugusi elitwanyara kwa batoko genda busyo na asana mono mwancho muligeli ntete go tebinga bona sebirengo binde na bongo ko irorongo tebinga onye kole asorogo ngorwa busigo konyara kwa bago Scania TV yawo otonyora sense mili platform eli ekorunga pang ni maete mbali bana go tebanga rongo rwa busiku rwembule kubaiga nigo tutarabanyole sembe ora kinena boto tebinga ngakyogenda te gotonyole ye mase ye mokurwa asorogo ngorwa busiye kerango kona busi bongo kwana igoro y'iki county cyito ibere Kisi na Nyamira mbale bali chinsemo cya Kisumu bali muri chinsemo cya Migori bunabona ni maeto mungwa noyomo ulio kwa base border matalia ugochokwa ni timu ilia ya Customs Mr. Enoch Mbiyamono nande tubwate no kumagoli nero gatebango muchiyo bono uralyo kurunga Musaraba Town ni maete badromeo mumanyi kuri chinsemo chirichia nyancho nali ni manyete babo Jeria na bogoto tebinga kense ya baharini yagendete gose manma by the way baharini otatebyo muchinga kyogendrete imanyete chinsemo chirichinde Barnabas
nayo tutenga Katari nga kiro mwanchu muligere limbi ya toko manyenga kerensi ya Kenya gendete kuna kulera igoro yogosira kuyole ngo mujumbe bw'ensemeli Emurdikri eselieta Johana Ngeno nabo igo ensengi manero nebugate boniga esegia gendeta sensemelia ya Irani mwanchu muligere ya sobu amensi ya Israel nabo igo bakubwatira na nensi America bagendete kuruta chimbunde na koranga ngiki yakorekane gwikira boniga malieta manene yabarayi bali bakora ense ya Irani nigo banyare ko bakoene kigwa abandi basiri ubugima bwabo nesegia gendete abandekera bagosira abandi gonyara ko babare bagwa kwa mabutana gotebunga gendera libusyo na namono mwanchu muligerelie asense mu mutandao nigegendete gosasali gongo gotebinga nonye nintu kende gions kelikegendeta sense meyo kegendeta sorogongo ruiturwa gusingo kumanyitole na insa chinde na bora base kobolia semambia bono ngakino sentingo nyara ko bango kwana na inu namba itoje studio gere 0788666663 inere nambo kunyara ko bago gutuma ujumbe ya watotebia soberete semambia bona nemono ntete gotebanga bali muri chinse chirikire ase Middle East na roche Barnabas yokontebinga Innocentigo tole nyumba na umogoto tebinga kiembege ndete kubusage ko rumugusire rogari kirase kogenda Baghdad kwa monyora kogenda Jerusalem litwale ko somese Biblia kwa nyoro mugusiyo kurukumanyi no ale mugusio kurukumonyonge no aberete nabo igo nabo kogenda chinsemo chirichi America erotwa na aleti kale bagatoka nyoro muchuito tukayoruka keroka igo mwanchu muligiri nabo gototebya ndonse soberete nga ningi kegendete gokorekana semambia bono nande buno mwanchu muligiri nagotebiria yo mange tigangirane nande ngokwa ninga masoge nande ngokwa ni aseke busikiri ngotenga mwanchu muligiri itongo mochochi naye kwiraniringa itongo noga yonyensekere burungi kurendonye teli burunge nabogotate yo musoli bwege susuchi nsemo chirichia na Kuru City Salams Club imanyetenga nole naye noligeretia semambi yabono tigandara chakandara ligerelie kikosi kelikia nyara ko bagego swa asumurubilie semambi yabono munanago tebi gokonyara ko bago kurwe list yabo bayigenchega siane ngokora neko yupunguza sobwango sana nindo chegaiga agoteba Benjamin Nyaboro agoteba good morning from Netherlands. Great greetings to my wife, Peace Linet Nasan. Agoteba Gleison representing Ikorongo Olimeli Ria Michoki. Biyamono chiseme chia Netherlands Benjamin Inga Kimogendrete. Enok mo makuri agoteba kuruchinsemo chia Musaraba Town well represented. Biyamono Simon Onyuro agoteba amen pastor Simon Onyuro kurwa chinsemo chia pipeline onomo pastor nere. Agoteba noara somurobel Charles Luanga agoteba mwalimu Charles Luanga kuruchinse mo chirichia Nyamira County agoteba basement ni mata agoteba kurunga Kenyere basement no ara somurubeli no mongino yo kurunga Jacqueline Kwamboka agoteba ndani ya show loading up Monday morning. Barnabas Kebaso agoteba amen pastor tuned from Doha Qatar pamoja Ensoko neye moyo Kadayana na Innocent Edinori na agoteba tuned in from Lyoga Mosobeti agoteba tuned in hadi mwisho ntegerete Jeria Kirbombi ya mono kila ngende tekora Jeria gaiga happy new month kurwa agoteba ngumbu mani Bahrain Kingdom wikakanyimbo mwakiage village bono iga asemambia bonekera mwigule Jeria kukwa na maiga moya bwata senchira yibwikiranu iga agoteba noale na abayibuli baye bagurungongeri na Mariana na abana ba Minto bakurunga Mazdiga Macdotak my husband yakurunga Ben nabo igateba na abana ba Minto Bonsi Pino Musolibwege Suna Toto la Kisi Nancy Ongiri na mashabiki wote pamoja na watangazaji wote wa Ensoko TV batu wale litukuligia kwa niaba ya watangazaji bonsi tawukalemere bona barwa segeta seni ekengo tebanga mbia mono nindoche Samson Mireli abataba Armstrong abataba bwakire yambia mono nande Jerio tebirenga amen and blessings in Jesus name mbia mono seseni wo Musolibwege Suna abataba good morning Diana na Innocent Kerandi Dennis eke Musolibwege Sukuru chinsemo chirichia na Kuru City Salams Club abataba goika gachuba ataba watching live nindoche Teresa kimutaga taba bwakire na bakwa ni Diana amo na Innocent ni ngoro wa Karatina amo mbako mwalimu yamono Teresa kimuntu actually Diana taikira nitia segeta seni ekyo mubaso kanulio korekanete mwana umwabona arore kazi ni yaye kote binda selieta na robota netigwa so mubaso kanulio itetu mubungo lia wensemelia ya Emurdikri mwana ulio lengeko kokora waka chibicha mwanchu muligire limbabu ate oboiri na Diana igobona ya Mateyu nera togoteba pole sana asogosiria umwana uyu maita musigale across bali bakurukwa abayesigisi gosegesa kukilikia bakalenjiri ngo turangeli bali nka kamama
kama maigo bali bamanyete babaitenga into nabamame biya mono mwanchu muligelia no kumochera bateba shikamu ensoko nyasau ngancheire naroli tukolinde from Isebania border koganelia staff to koranere gasi na barabu bali chinse mujiri cha Customs Kenya na Customs Tanzania asagoteba asubuhi njema pia siwezi sahau babu minto badisheba kutoka Biombe ule mwanya bando seitwa atwale emambia nyorora kira bateba shikamu gasi yana na nchino koirenelinga marhaba mwanangu biya mono Enoch Mochere kuri chinse mecho chia umubaga ubwense ya Kenya na Tanzania asemogenda te kuligerelinye bintongo ikira na bire nimanyete ko Kenya agaiga to kobaire simiti na baruguru matali ntumate kibago toereri badro meo mumanyi agoteba good morning Innocent da Diana oyo mumanyi na ziporo ye kuri chinsemo kiri chia nyanchonali agoteba tigambukie Enoch Mochere musolibwe gisusunya muri Mugadishu chairman ye radio na boygo jeria kirubona mashabiki wote bensoko TV mbuya mono sana Badromeo actually ngoteba mbuya mono kurutua chage tumutinyole ngo kianda asege koskilgia so etaso murubeli na namono mukagenda gotobwatia na bono iga mutararo samogende tekwa bamona intutogote na intukira chinga kinigo togotema sana litonyara kwa batokoranga kwa manyigo mugusio minta century ngero saida sio koyo agoteba good morning agoteba no arime murubeli Rogers nyarikyo chirega iga indo cha agoteba ngabwa Kiren Soko TV kurwa chinsemo cha Amsterdam Netherlands watching live na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Kirbo Pande Elvis Opande nabo igo nindoche umungi na mocheche Lamek Banyarumbe Anthony Ragoli Kaka Junior nabo igo Joshua Buyatiri Mbake Bason Bosire Kirandi Dennis umusoliwege susu nindoche musiolio ndima Jones Eogechi Bingwa Nyamuri Mugadishu Jared Keburi Charles Mumanyi na Jones Bundi Amenya Barnabas Ratemuli Tunda Green nabo igo lichoni liama ya Katoto Junior na mwate ya family obagotoka chinsemo chiriche igena itambe na sobwa ngongenda te kominyo kaga igo mwanchu muligere nindoche no kumachere nando iranira kubolinga wapi Badromeo mumanyi musolibwege susu Barnabas ke basojeria kirubo Natasha Mcute karibu ime yomurobeli igateba nigo ensoko etigarete koba eye mumbiye mono Jessica Murakurwa ensoko chinsemo chirichi pipeline yote ensoko bwakire mukoteba mbiye mono sana maetekera wikire gas nando kwani uguruko bateba ngambiye mono sana musolibwege susu bateba Nakuru City Salams Club ni muvua tu ni baraka na intotogoteba ngaina masese ni Albert Okyoga good morning Mr Innocent Albert Okyoga watching live from Nyambunua PAG with my wife Lydia wali my children Brighton na boygo nindo chega iga Dekra magokoro Mary Mbane abatamura bonaleli my angles obuyo waro Manyara Neko James and all Christians of Nyambunua PAG and SDM biya mona babwatani benseme yo ya Nyambunua na ekikoskilia nyare kwa akobeka asomurobeli semambi yabono Osco Mwange agoteba bwakire buya korwa South Mugirango tabaka na mwane Juvencia Mukeira abatebanga no Osco Mwange igali chinsemo chirichia South Mugirango ngakia abantu baminto babokire semambi yo accent ili ino nengi ya sana tatenche nyegeligu na kebatia gantengora taroro romanya mangana abire Enoch Makoli nindoche obekire kikosi kia yega iga kataya basoime yo murubelio abataba Mondesta Makori Tata Evans Makoli Jeria Kirubo abataba Enoch Mochere nabo iga abataba Rogers Nyariki Charles Luanga umusolwege susuin Eric Osoro nabo iga Ediva Yeskimu emsuro engiya na Embuni Thomas Saisi Barnabas Kibaso by the way embusure engiya ngakibwa kire abongo timu yo cyakurangilia ati dakora boni abuga bateba kurwa Dubai niko live tuko safe mbiya mono sana nande nindo chebicha yawe profile photo oteba mbiya mono kera mogenda te ko babu safe because corona roche audio kubwata ni kunabangana yo balozi bwense ya Kenya kurwa soro ngo gwechinse chiri Middle East oteba ngambagenda te ko ba in contact ne chiserikali chichinse cyo na koranga ba Kenya barasenseme yuane mambagenda te kokorabya ni batabana ba mintukurwa chinsemo chiagusi nigo bagendrete kogenda chinse chiri abande mbaroro baro siri ubwa boro tugosabanganya sabalinde ekogera inune timwe mbo sana na ndekera mugonyara kaba mugochano naso mtandao ngonyara kaba muri mugotwokelyo murero actually ekera mugoto experience ye chinse chitoko igubya sana nyasabalinde chinga kechi Albert Okyoga bateba Iraq ni kutulive but tuko kwa nyumba na tuombe Albert Okyoga nyasabalinde mbuya mono chinsembe chicha Iraq Jared Yorule matulete wateba kurwanya chichiga goteba good morning no ali chinsemo chirichie school ekorokunganya chichi secondary school ekenyoro kianya Kenya boye agoteba watching live nindo chega iga
Enoch Mochere pamoja bro noinde imeyomoroberio Nyasaye unganchire naro litukulinde mbuya mono sana Nyasaye gako irobugima Raliza Real agote morning Ensoko TV nonde imeyegeta seni na mbeye mokurwa Kasarani maji mazuri amwa na my wife Eda Mura na mashabiki on CP Ensoko TV gobatebya nga eyene itumbuya mono Raliza Real watching live kurwa chinsemo chiana kuru Sit Salam Club nindoche oyuno musulbege susu omoje Enoch Mochere nindoche gaiga na ndabateba morning na nichigendete gosoa nindoche Jerion Teviringa Baharin there safe biya mono asichiringendete kubwate semambi yabono mwanchu muri linko ira nande nyara ko bango soma bali mugendete gosoa sumuro belio na anne mono ntaite kogenda selinga na litokoro kalira bwa semambi yabono litonyara ko batoko manyanga ningi kelia semambi ya lero tokonyara ko batogo segetana na ayo nyara ko bagoko manyanga ngikeli togo kokwanira asemambi yentaite nko manyinga Diana Taya lero liengane lirira buningo kwanire bali bakombol Diana ngayale baide nabatebya kazeni yaye mungwano uli wakachibicha nigo nigalenge enigale kazeni ya Diana nere nasiriti ubugima bwaye enegentege ko busane se amateyu mwancho muri lito kogenda businelingana lito lira bwese mbambi yabono togoteba ngenchogwego itembebe yo tranyoro bubuye nchogwego itembeba eyo tranyoro bubuye naliringana lito lira bwese mbambi yabono buno cha screen kereze nindo chinaro batema wakaga iga kerande nchibweka naboko nganchira naminyoka muina na achaiga kerantara bwate simigo naboko nyara kaba go kumanyanga ninki kegendrete igo mwancho muligerelia semambi yabono togotebanga enchogwego ita embeba eyo tranyoro bubui naboko totebiringa neli lira bwa semambi yabono meaning kia yeroro soko nyara kaba go wakesimi wochaga iga se studio machika itogara mororo kero wakesimi go kwenshwe TV yago go keteliogi tubasa kubekelio gigore namba itogere 0788666663 asemambi yabono onyara kwa bago twakira go chagaiga ase studio elito nyara kwa batogo kwana naye asenchire bwekirano nande twatebirenga lingana lito limwa irabwa asemambi yabono toteba enchogwego itembeba eyo tiranyora obubwe kera twasoira aburende bona batogo kwana bwanchu muligerelia soko bwakire uyanga kyogendrete sambambi yere Asante sana. Asante ngomotebinde. Tiranyora bubui. Ni sisi tuko ni manyete boigo taiyo bono lilo lingo gamba nerega igambia mono asante sana mbia mono ino muligerelia nganjete sana ere paka kobeke into toes ensoko bwakire ningo togo kwa dere Raliza Real nga innocent sasa ongea haya kuana mono ay Manchester hivi baliri vile taudi ya Raliza Real Kasarani mbiyere enchoguwe keraja itirembe bate basagwira ngelinga ya nyoli rububui kera mwanya aritaka moko bwa Crystal Palace lakini Crystal Palace yare ngembeba enchoguwe itembeba yuteranyo rububui ndatebenga enchogu ni big fish agocha bakandamiza abana inchi ababake amanyakorange kene ngabanyoli rububui obutali bubui bayora egiyera abantu baitana abantu enchogu yebishana enchogu ya muabo gekonya rububui tumakumanyanga yawe ire bone mbui okay igo bono enchogu iri yabwete rosa 1:30 gojirogorunga gyoyeroje lira ene nchogu nande ndoje nga mbuja bagenda rurate okay
bakogendera igimipire bazigianda nabo konyora bakanyora gantu. Sawa tigambuga toyonde soko bwakire nchogu gego itembe bali oliteranyora buite basakwera lili abiro mubui ngakibwakire. Hello, okay. Soko bwakire ensoko neyemo bwakire Innocent agwe studio bwakire buye musoli bwege susu ngakyogenderete buyande aye kale gotu eyange kamiringa imege sona kaege sona mugondo kwale ko jiribo babu na guru eke bagonare ko ego ite ko ite baka na tere na no mwavuri bono to ko nkonya baka kwabekiro mwavuri nse emusoli bwege susu togendera ko temanya sato ejigari totale na jirojo kire mbure ko tutonda ko igama aya eye no twale gari bono ego video rabeke kando erasira okay ine nyinge mono mbiya mono nande kero gendete manye gutwa ogendete ko ligita sen. Thank you so much musulibwe gusunya sabo sesedi ono tagenda selingana lirabu itangani ko ire ngore ko chia Diana mote ipole. Asante sana kwa niaba ya Diana ngoteba ya mono aya lingana lya kabere lingana lirabu encho gumanyete encho kuburu chere nene kapisa nabana siasa bali abanene abanene okay ngana bukwi mukige tambukiro kunya guita babake no baita iguru yechi kurugura ali asikuru ase chindege basambe ngegere na yura nyoru bubui na beko bako okay akili kichwani biya mono na kuru bakwani batebi umongwana oliye bundi ali noere no ali kabisa motebi suti yane anagosona ngo chande. Sawa. Thank you so much. Jinse mechi ana guru ntoje togenda okebati. Indoche tigandara bwateyera yo mwelyo. Okay, tigatoje turobeli borobeli kebati agatebo boli bwetu ko tige koruga boro bogende bosi boli bwetinga. Soko bwakire wiya Innocent. Ngaki bwakire goto kwa dere sebambia bono. Oyo no basta toma jengo nyambe takuru itwire mutiwa imei. Pastor rero nabara basego jijombo ngwano lia maeterero tetuete Nairobi ara bara chiche inche kagerete agyogendete chiseme chichi ambawo kago chonte bitoro makorera masabo rero namasaba gwakerwa ama kabisa ai muganye umuna toko sose ya mwegeji gazeti munoko morora iga endara cha kaliri gazeti wa kesi mi purposely egere kumubeka sama sabo bona na itani karante vita yana pole. Asante sana ngoma tebinde. No yo chikamati magokoronere montenere mbuyari ndoje nkuru samba. Oine kamati amini ne ngakwa matebe seke usio komoroka. Mahogoro kai mojogoro. Okay, Allo, tagendra. Ona na wata iga. Aba bosi encho wewe itembe ba na abu na itete na pote akamu itembe ba takini wa mwaelio ya gachakorori elioki gasoka pake familia ngimegasira okay ono abantu banya saa baba bakora kanya bara bakachimbe bachigo itwa na saa ina bakanire shumba okay iko bari bago itabantu banyasaye ngana sengenje bara bakabandi baba oneliye megondo abandi baba oneliye paka kireyento omone nabaira ni yeso nana sana kanege somba kiaye. Asante sana Imeji abone je kwa bune imeji ya abu una itete na poti. Asante sana Pastor Mbiyamona so toa oisegeta sema Mbiyabono watenganya sana na ira negesiumba kuri chinseme cyo cyama wagotebanga no agateba samangana nindo chabange paka bono indo che timu nera yabo Colton Colton Otoni indo che Caleb Mingo nindo che Rickson Osugo Musigisi mamake Ruth na boigo abange bali basoire indo cho yomo batebanga aseno goita Chelsea teranyoro bubui Mbiyamono go mwanchu mugi narigere Taylor Mugusu Nduso na barolire Prince Nyachoti Mokaya na korolire Mbiyamono nkuira nango nyarande ko bangu chisoma senchire bwikero tata tondo muti mugotokoira no mwanchu muligeri no kumanyali yagendete gokorekana ko rwase chinsemo au
Yeje Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao. Kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi. Onye kubwa tukuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria. Bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke. Asoliguri liyakibusani. Tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 666662. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngetaseni gen Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde korwa county ya Kisii elietari anen Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakeresimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat.
betri ni Autobat. Eye Nensoko TV Oboroso bw'omugusi. Wanchumuligeli chetereji daike mirongo ibiri na isana isatu maege sa 12 semambia bono sachinde na bogura atuke ngankwe boliore ngayana ikira abantu bagukwanike gusibu ya igo Wanchumuligeli Nensoko TV gitaseni kiao kegendete gukina na kwabana mbe maseliro bali yagusi chenguru ku Innocent Onyango ntatenda koira asensemo ya mayese mambia bono tuguchaka kurwa sensemo ya North Mugiranga second ya moya ili korukunga Lutheran Church of Kenya Wanchumuligeli asegendete gusira abana balia ekonyara kabage koira se jiskuru ya nyara kabage korumuru bilbukuru tota na koranga kibagendrete asama somabo na nemono aswachakiri kuligeli ngabana bu ngakiba konyara kabako geneli Wanchumuligeli mulikyo itoni gekiranete asenseme yuna korosyo roboti rukubwati. Abana abo bakorokyo mogokobo isukoje kanisa ya Iyonga ALCK nigo barokiri buna mbachikobe komokya samasomo abo ilibo ikere chindoto cyaba sobugima bugocha. My name is Josephine Kwamboko Ndieki. I school in Ekerubo Boarding Junior School. I would like to thank the church for sponsoring and offering us free education. I would like to be an oncologist, doctor of cancers. My name is John Nyangoya. I come from Nyamauru. Nafurahia kwa sababu kanisa imenisomesha katika hii kiwango. I would like to be a doctor. My name is Olfa Mola. I come from Umukirondo. I thank the judge for paying me school fees. Kwa majina ni Mary Owangwa, natoka kanisa ya Nyabosogo. Mimi nawashukuru sana kanisa kwa sababu mmetupea nafasi hii hata sisi tuweze kusoma. Kwa majina naitwa Faith Bonariri Nyamongo. Ninasoma katika shule ya Ekerubo. Nashukuru kanisa kwa sababu ya kutuwezesha kutulipia karo ya shule na tunaendelea kufanya bidii. I would like to be a doctor. Filipo abiri nero muteneni bwo murobeli yo nigatebire uyu no murobeli gwe kanisa ya Lutheran uyore no mokebo ko iremeri chinsemo chinyinge cyagusi abase bagusira abana chintakana gweka bakora masomo abayigoro ariria kare twarenge kobeke mechango twachangira abana chintakana ekaba egasi enkongu intubuna baraibechi kanisa tukarora buyana tigato chake a project yokorra abana babere supported because yekara mwana abere ntakana atari na abayibori nabeko ba hard umwana oyigo soma so kanisa yetu yeke Ruteri yene project ye yamo yabebwate among each project chinde goikera igonko barenda tore naendo gosangia twamanyana kibagendere tasi chinga chiabo inki bakonyora nonyana facilitation yende yechianga nabo gosangia ngo twara bare asenge njo ntoganeti abana na barobo baba asese soati nande batware amasomo nonye nigo abayiboli babana abo tibachiti ko bisomo gokobo nigo batebire umurobeli yo basirira nene mono elietambris kabo chabeli Nyangoya korusinta sentiro na gokire aso umurobeli bwe kanisa yangusuiri mbwato musigo mori Rubonyamongo korumu gaka asirete naroro ko bako kwanya sase nyona sote kanisa ya antiga na nje ngatari rororo mwana no sugumire buyambi yago kore school ninko ogeta ngoro guchoni uwangwa na nje nago kire se kanisa koruna nanyo to bako ngubu ndoje ngana bo bagendete kunsira koruna omikerubo abana omugaka na asirete agantigere mechando rende no rocha kero mugaka asire mungina to kunyara ibwe akikorweria matuka iyo bono gakingo ogete akingwa kire kanisa ngambia mono abana abo murobeli yo gusira oiketoke ngocha bali basasima se kanisa na ndembale no mukebo bo Kristo Robina Busiboli no mwalimu bw'abana abo ekarobara sekarasi kya magelio ase kanisa yo nigagusegeta abana abakebali yo bo Kristo elio bakonyeke na beire nkolera abana abakeke golikia Sunday school na ende bamanye lingana lya Nyasaye na gwetera soko choruko ekanisa ngosirere nande gosira so mwana ore nerango asiringana lya Nyasaye umwalimu amanene we skuru ya Nyangoge High School Joseph Aroni nigo nera segetira abana abo iri babeko mukyo monena sama soma abo kongibi kokoro soma kisemi nkiri kwebeko mutuchioka kisemi ni gugu kibekarai mutwe tigana mangana yensa mange
rengererie bintu birengaki ebinene genda kumumanya Nyasaye botambe na mutamere Nyasaye amatukonzi amariko kurwe gatabu kemereng'ani 13 ochakiri 15 nigagoteba enkoro y'omuntu omung'aini nigekonyora chisemi no gotokwaye nigo kogochirigia incherende chisemi nekegwa gekogenderia obogima nabo igo giating'ia obwamate bwaito amo na Nyasaye inche Vincent Monda na kwariganiria ya kuranoti mukirango ekaunti ya Nyamira wanchumurigeli no mulikito kurunga Vincent Monda kuruchi nseme cha North Mugirango doche monyonga gonte binga bone kanisa yakorire mirimo wente gokora na nemono asugusira abana konyora chisemi na nduma etelia matuka kale kanisa nera yaletete binte binge birito bwata sorogongo rwito rwagusi na nemono na nabantu mbaga chiri tuchinyumba abana mbachite university kwegena kuri kwilingana lyo monene nande tokogenda busyo mwancho muligiriri ni gotobwa toroboti rokubwatia situkunyara kabatokumulikira maega yabasubati kurwase county ya Kisii abanyara kwa bagosiri umabwa bakira bakogenda se chinyagitari ago chikoba bagokonywe kira banyara kwa bakoba bakwibwatira nini gobono bande banyara kwa bagosiri umabwa bo mwancho muligiriri na litukoli goro uyo koligie kirukyo bogaba nani garenge nabasubati banda somochyo yo ubosongo na ndabana bakaba bagokwanira igoro yo muchando lyogendete kubwatiania county eyo ase bitaseni bibyo kurubo rwalia na ndimana asabanyarta kwa bagosaba mwancho muri na gotebanga nigo chinga kichekire serikali ye county bwenete kobeka amaiso na koranga ya nyara kwa bagekolika bali babwatobomanyi na konyara kwa bakwana na obokorerio biyaguchia asaba menye be county Jili Nyancha Manyamao no yokoborie kerokyo bo governor wa Kisii county ande no yoro munyagitari gwa bangena na abana bake nigo nkwira ribageri goichanera mono ama kweri abasubati ayu abaire me ya gusiga estinga kichia bwango iga nonye ko rwiso mwako orio ndu chagete abangena bange basiriria magimabo chinga kibare mosigo ne chinga kibako gonki ekiogo 10 sabangena babange okonyora abana babo ebagusireranda na bangena basira kengima igo tukumeti na kurutwa gachagete gokurana bangena bakure ninke county ya Kisii yakorire egere gotema gutanga makweri ayo muna mwaigwete moisonde muswati kurukenya nyaga nyagitari na asirete obogima bwae umwana agakwiranda ande wiki yaeta mukaigwa muswati odikoruo gembo nera na asirete obogima bwae umwana agakwiranda muswati kuruta ba commission hospital nera na asirete obogima bwae obogima bugwa kwiranda nindika atarare na amagima yabasubati na mangema yengenjo nanda basubati abana ubagoteneni omochi nande na ubagochikorende gesakukyo mugusino ne chinga kichia cha mambi igongo sabe county ito ya Kisii eto tebi no mochando nkayore onye gasi asinire yokorigeria mangana ya makweri yabasubati na abana bake bata agotema barangiria abantu bare no bomanyi munanje ninde no bomanyisa mangana abangina na abana bake egere tubwaterane toteme gutanga amakweri aya abuchire ime ya Gusii ekende gya kabera abanyagitari baito goika batoke bare no bomanyi ebe yasara bie county korika abanyagitari batasometi buya gosaba abanyagitari bare na masakara lakini experience mbabwati yagerira bangina baito bakuri abanyagitari abwa bange okoiguno mongina nkomote byara aye naromiru gocha ero motaina kanye ko mongina tari ayo mutangani igambari na bomanyina tari bakungu bonsi bakorumwenjere emo ekaro igweto mokungu akonya gosega segana gaki karankonya kurarigeri na ningieke bono mongina oyo arera mono kubwa bakungu bande ekaro bakonyara abana igeminatina obomanyiti abogende igoro experience ebyasara byo go transfer abanyagitari babwate experience mwamanya koruo mwareta abanyagitari abanyiboka na nero yagerire ebinto biri bikonye basomire singa kichia maega biasirire yagerira bangina baito bachakire gusira amangana yabangina anyara ko bagutangaza Gusii mono etwarenge gusaba county yetu ya Kisii emoreke mono kiagera moso ntumu nabangina twasirire bangina baito nabana baito bari ngo chikoba barayi ba mambi etwarenge gusaba tutige siasa tutige kubeke se county yetu abagambi abanyagitari bari gigwe bari babwato bumanyi mono elinda abana baito nabangina barendwe na ende naye ngosaba abanyagitari baito kera murese kigasi murende kabisa abana baito mbasira amakwirira mu basokano alitwaye nkonyara togutanga tokonyara kaba tokunyabeka kobo
nigongo kumia kera konya abana bachinyagitari bakubina bakurira n'obururu bonge ondete yokubeka ng'abakonya abanyagitari okonya batigete magega batiga abana baguchandika bakurira n'amayanda kwanya omwana oyo riri bakokirire kwanya ogwire kurara ase egitanda munyagitari tarekora achikukomora ekera ikiroro munyagitari agatenga obipole omwana oyo arara ase eng'encho konyora nturagiga nitumwire ase egitanda konye chiayenchireka tarinza chiwe kwa mwatekera goiga mwikange mwarra abana ekera baguchandika bara abana bakese eng'encho mwana taramanya experience yo konyana no mwana goiko mwara kingi konyora omwana rigera amanya konyora omwana tekonyora busayo goiko mwikange neba no muiburi kare abana ekera bakanyora n'abaiburi bagaikiranga batwika abana bamenya konyora abana bandi abanyagitari okagenda busio maiga yo musfatio yo mogo saganwa chinga kiarenge kurwa ase chiro ya daraja 2 akanyara kabaga goitwa nago sirio bugima bwaye na abantu batamanyikaneti na boigo musacho ayo gotigerwa chinko machinti ndio mwanchu muligire libono yokolige kirugo kyobo bunge asensemelia ya Kitutu Chache South Aselieta Patrick Lumumba nigo bona nyale koba kago soana nako kwanera ingane yo asatebire nigo bolingo libutakire bokorekana sobwango na mono kumanyekana ningi kererete okuburwa mulemba sensemeyo o chakira koba kuburwa na mono kubalia babego bakaramanga nayo banyale koba bakobeko byara nche no mheshimiwa Oino Lumumba Patrick ngoba kwanira ga kurwe kenyero kito kyanyankongo ndagete ko bakirambya mono asega senkongo wene tokokora nimate bona abana baitumba renge half term bairane chikuru igamna abayiboli nimate ga senkongo gokora ritko ya rero nanyara kugende binyoro ande naye kenyero kya daraja 2 ga na igwa mangana gite yangi chaneti no mongna gite ukwerigeria n'umugakoye nababantu bamuganya akore byasara byae bakaba no mongno yumba mu rubugima igo bugasirio mongno yagasirio bugima mongno kwerigeria nibona tagoteyo abantu baito nande kubule serikali na abantu baito bakitutu Chache South na abantu bakwerigeria naende talivo tinte na bali batari kwerigeria mbari gotema lakini abangna bali bakoria kurumambi mpaka botuko kibasiri chinke barosiri bachokonya family cyabo ige enanyora to mwichano monene andi ntatu gwakira abantu bonsi ba market bangna bonsi vijana bagaka bakore biashara ase daraja 2 ntebe pole sana na mbataenda tutakuwa pamoja tore mongno yo enibia igo ntatu gotebia abantu baito nane kubolia abali batenete serikali asamana security koranche tema mube komoki kwakikisha mna abantu baito kerba okore biashara byabo ngwe kabari chinga cyabo nimate na ase Kitutu Chache South gente kemo kya changira mangana yobo jangili ikipare kire chimbe nona stobone to gutwara no solar light chitaya kiri cyumugaso egera abantu baranga kibago ikanka nchiyo nane nkobole rende gaki muna noro cheno bokongoro ese Kitutu Chache South lakini ngotena nyasawe yotugusaba na tokonye tunyare koleta magenderero ese constituency ya Kitutu Chache South asa murabaitu bakore gasi enkongu bakore egasi yo kubugorie emesigo n'abantu baito kuira bana skuru abamura abagendi ba boda nata kubabori mna Kenya ya onchukire tako gendie epigipigi anye tubwate lenses ikyara sakaba mna gose ngwato omwa umuntu gose nkwabure tyo umuntu abe mna gose nanyore mechanda umie ibintu oratware nebine bikongo biranyar go cyano ci family chino igonko babori mna mwire magoro make muligie lenses yo kugendie epigipigi na kesho watoto wanarudi shule madriver wetu mkirudisha watoto mashule zao mugendi kigali kingora mumanya na discipline asobugima nesega siao nere bwata matunda maya Munchumulili tugotigana na roboti uli toko genda busi murai bwenseli tukuli goroni gaikiranete ase skuru ya Alliance na nemono asanyal tukabaga kora umuyega bugo chingire myake mye moye skuru yo munchumulili gati ya video murai bwensa kwaneta sense mei no gotebanga niganyara kabaga kuru kuguswa goko akana school fees go chia saba iboli bakwira abana ji skuru nemono chiri chekerengo kegoro na serikali ya yegendete kurwa obokolerio bya asense mo se sector ya masomo.
Une nchere yemo yoguchingira emyaka yemo yesukuru ya Alliance umurai bwense William Ruto nigaira ribagerio ase ogosioria emeroberio ao ya magenderero eri ogosukia bosio obosera bw'ekisemi ase sukuru yenene. Umurai Ruto nigaigore nyumba yokoragirira enyumba yoboraro egikobogoria bitanda chimisano nemo na 40 na kurata magacho yekanisa ya ayagenderete ime yesukuru eyo. This morning, I was privileged to hand over a dormitory that will accommodate 640 men. Which we have built as the government of Kenya at a cost of 155 million. Complete handed over. Again, this morning, I have handed over a dining hall which we have built at the cost of 88 million. Again, I have seen the road network. We still have some work to do. I did ask the Ministry of Roads to set aside 200 million. Already 100 million has been spent. We are going to spend another 100 million to make sure that roads, both in the Alliance Girls and Alliance Boys and Alliance High School are completed. If you look at the budget that we are going to spend in Alliance, it's close to 550 million. Oigo nigo aigoro moroberio bumurero bw'ekisola asogokeania rigori ry'umurero ase chisukuru. Moroberio yoiga bukoreta umuriro bw'ekisola nigo rari chikoreta monchorerio ase chisukuru chimi 255 nemo. Boigo omoroberio yo nigo orarosi amabaga yemeremo. Boigo na kuirera embeo ingia na obochenu bw'ebinto biria bitoetanaine. Abarai barenge amonere nigo bamwakira ng'ambu ya mono gati yabo ng'amono moseneta Amason Kingi. Umurai bw'abarabange imeye bungenene Kimani Ichung'wa. Umo PSB Toki igati yabandi. The CS in charge of Interior kept saying that we did not have a cause of the bill. But I told him Alliance was not known for the buildings. Alliance was known for the brains. And that is what we pride ourselves with, brains. But Your Excellency, you've come here, you've extended your hand of help, and today the face of this institution has greatly changed. Thank you so much, Your Excellency. We were taught, and they are still taught, that we are men who are strong to serve. And that is why we go out to serve the world. And we serve fellow men faithfully because we were taught to believe that in serving fellow men faithfully, we are serving the Lord and doing our work in this world. Leadership in this country. The spirit of this school, Your Excellency, actually captures the spirit of education in this country. And I'm pleased, Your Excellency, to note that our education system, our education as a nation, is strong, progressive, and focused on meeting our national goals. Emerobereye ngati yemerobereria omorai wense agenderete kuigora na kwaenekia ase chinsemo ao imeyense. Kuripoteria ETV Yensoko irita Nedina Mura. Chumurigari togotigana no robotirwe Edna Murani gotoko genda busio astoro chabarai bali bakwamireria serikali ritukuri goro banyal tukaba gusasima asekanise ya mekurukunga APCA chinsemo cha Nyandarua na nemona asbanyal tukaba bagosaba obo unengi gokorekana kubwatekana nugosira kwa oyo kabero mubunge bwe Murodikri Johana Ngeno uyo sirwe bwaye kubwatekana no mubasukano bwa endege senyara kabage gwago kanu mwanchumurigari gati yabo abantu batano barabakanyara kabagusiriwe bwabo. I keep wondering, why do they think they are so unpopular? Shule ilichomeka hapa Nyeri the other day, watoto wakakufa hapo darasha. Up to now, nobody knows what happened. There is no report that is existent, nothing. Watoto walichomeka, wakakawa ashes. Kule Pwani, kulikuwa na kaburi lipatikana pale. They don't know, they can't tell you coherently how many bodies were found there and what actually happened. Sasa tumeketi sisi zote hapa.
We lost our CDF, Chief of Defense Forces, the late General Ogola, fantastic soldier. I don't know, I was asking Speaker Muturi if you have seen a coherent report where the government explained what exactly happened. You know, this government takes the public for granted, they don't care. It's a very irresponsible government and it's the wrong way to manage a country. Ajali iliyotokea Nandi na ikamchukua Mheshimiwa Johana Ng'eno ni swala la huzuni sana. Inaongeza kwa horodha ya ajali ambazo zimefanyika na bado kupata hata taarifa ambayo inaweza kuridhisha wananchi wa Kenya. Kama ambavyo amesema Fred, Chief of Defense Forces, sio simple thing. Na mimi mwenyewe ninukuliwa wazi nikisema General Ogola was taken out. Some of us tunatarajia tutakufa wakati wowote. I can tell you that. What we are doing is si kazi ya rais hivyo. But we know kuna nchi ambayo lazima itetewe, na hiyo nchi inaitwa Kenya. Na hii Kenya lazima tutaibadilisha, tuache zile tabia zetu mbaya. Zile tabia mbaya ndizo Ruto amebeba. Wizi, kuua watu, kuchukua mashamba ya watu. I believe, even though I don't have the evidence, Ng'eno has been killed because he refused to sign the land which has got rare minerals kule Kilgoris. Chumuligali tugotigana na roboti rw'echinga kicho boigo baraya bakwamiria serikali bakoragwa n'umusike Kalonzo Musyoka nigo baganirio murai bwense gwikirania chira chiaye ase abana inchi chiria nyartiko bagako baekera ari kuri gikirugo cy'uburai bwense mwaka wa 2022. Mimi namuuliza Ruto, kabla ya kutengeneza hiyo matope ya kwangu, huyu Rigiji alikusaidia sana. Na ulikuja hapa 2.5 years, now more than 3 years, ukaahidi. Ili watu wale wanasema wakuamini kwamba you mean what you say. Kama you launched barabara hapa. Na kusema, because the clip was very clear. Kwamba within 1.5 years, atakuja kulaunch hii barabara. Hata kama uko na shida na Rigiji, je, watu wa Shamata hawa kina mama hawa na wazazi, uko na shida gani nao? Na more importantly, kiongozi wa nchi hapaswi kuwa ni mtu ambaye anaongea urongo mtupu kila kuchao. Haya ndio mambo ambayo yanawakera wananchi. 2023 alikuja hapa Shamata. Baadaye juzi nikasikia akisema wale watu mimi nashindana nao hata hawana akili. Sasa ningependa mnisaidie ili tupime kati ya yeye na sisi ni nani atakuwa hawezi kujua kupima maneno sawa sawa, kwa sababu alikuwa hapa. Na mimi sitaki mseme tulimwekelea. Hivi alafu Bishop Bill ulisema inaweza somo kanisani. Bilioni 260 ambayo tutatumia katika hizi mabarabara zetu. Na sasa tumekusanya ushuru na nimekuja hapa leo. Hii barabara yenu kutoka maili 10 hapo kuja Subuku kuja hapa Shamata kwenda mpaka Kariamu, hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka 1.5 itakamilika, mimi nitakuja hapa kufungua. Ndio. Tunaelewana? Na ngiriri no igwete na baraya bubu na bagendete gukwana na nomono bunoroche bagendete nako ganialia agendete gokorekana imanyete siasa nibwate binge na anomono mwanchu muligeria mankagendete gokora tokanda busio chinga kicho boigo ni go murai wikia magia DCP Rigathi Gachagua abuli obutuki gokorekana elio komanya ningi kere togosiria kubogima bwaye omusike Johana Ng'eno asanyarka bayotebanga nigobono muwaziri w'uburindi bw'ime Kipchumba morokomenya bwenete kwerusi abisi ekero amate ya Ng'eno eratake kumanya obwene buli bogendrete. As we call for investigations, I must say that Kipchumba Murkomen cannot be CS Interior, and the family of Ng'eno and the Kipsigis community and other Kenyans expect fair and transparent investigations because Kipchumba Murkomen has been fighting Mheshimiwa Ng'eno. We want to ask President William Ruto to ask Kipchumba Murkomen to step aside to allow for thorough investigations into the air crash. Alternatively,
Alternatively, if the president must keep Kipchumba Murkomen, who is responsible for creating violence in Kenya, the CS Kipchumba and PS Raymond Omolo are responsible for the violence that is going on in the country. They are the ones who are supposed to protect the people of Kenya, but they are the ones unleashing violence. You have seen international criminals who have been slapped with the sanctions by the United States have passports. These passports are being given by Kipchumba Murkomen, threatening the security of the country, the region, and the world. The RSF commanders are housed in Ruda, in a house guarded by the General Service Unit, and that is the work of Kipchumba Murkomen. The security of the country is under threat. The security of the region is under threat. And we are afraid that if Kipchumba Murkomen will be the CS Interior leading to the general election, he is going to create civil war in this country because he's the one responsible for violence. So if William Ruto cannot ask Kipchumba Murkomen to step aside, we ask that we get the Scotland Yard or the FBI to come and carry out independent investigations into the air crash that caused the demise of Johanna Ngeno. We want to send our condolences to his family and the people of Emuru Dikir and the Kipsigis community and members of parliament. He was a great leader. He had great ideas. I have really lost a great friend, a confidant, a political soulmate, a man we shared many of. Mwancho muligeli oikira abo twikiro mweli bwa mayase mambia bono kulinde buna nagotebia nimega nimmenkegendete kubwatekana nogosira ko mubungo bwe Emuru Dikir Moske Johanna Ngeno na batano bali babanyartwa bakubwatani gwasomo basukano yo umuli tukuri garo mwancho muligeli mebere yabo nigo yarusetigwe ase million kendu Eldoret na koletu ase Semelia Livindro negati yabarayi bali abanebe serikali bakanyara kwa bako yarigani gento bakwane teseli tukuri garo mwancho muligeli no ligoteba ngemebereli nigo yayete setalinge sekerengo abantu bali kwa bako yarigeli kulende mbatebe tengango nyale ko bagekorosigwa libachikoba bakonyora libagaba na inchi kurwa amasikani yabo na nemono no murubili yogendrete togendete kubwatie komiti yikora umurubili yo na komanyanga ngaki amangana yo ngakiagendete mwancho muligeli erabe senchira yoboikirano itangani ntete korago tebinga kerabo no tuchikoba togosoa enseye moya bono mambia kuchikoba tuli tugutwara kuligeli ichigazeti na lero ni ntete gutware panel yo gonkonya kiratuna kukwanere kuri ichigazeti kulende ntete go tebinga konyobo saga ni botarakolekana sense ya Iran murayibwense ya America Donald Trump ni gatebeti aba Iran nga amaene ubusibole bwino ngo chabule asobotuko bwa lero na nakabatebiri tukirire ndekera bagiciko bagakora ubusagani ubu nakabatebinga kurende mutigarenka yekogera chibomu nigo kirabe kigo iteka se chinsemo roboti runa runta itengo tigana rorwekera tokondo mutimuko tokoirana toso asensemo yechigazeti. To the great proud people of Iran, I say tonight that the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered, don't leave your home. It's very dangerous outside. Bombs will be dropping everywhere. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. This will be probably your only chance for generations. For many years, you have asked for America's help, but you never got it. No president was willing to do what I am willing to do tonight. Soko TV uboroso bw'umugusi. Obutini n'obusumbasi amate ninki kere tokore asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogo tindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna
umwanafunzi orenge kwenda university ongere gutumia maruna mariogo yo gutindia musariri wono yaikire kiwango guikarwarigo kwanya oroyonde orenge kwenda kanisa utigire onge kunywa mariogo yo gutindi na maru abasari erio twabaretaga betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima bubi asamange twakirisimia namba 07 06 84 0844 Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichobutindo amorire nigagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomrobilio bubugima nobo cheno asora bego kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Yensoko TV oburuso umogusi. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usipimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground. Na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House. Au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0792071110 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio ina hadithi, tuandike pamoja. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende tali nchira ndio sira krobulimi obiyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igiro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe buneyengiya gaja konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yoka maraba konya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumu ime na Pathwell machine kile sukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomorobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell machine asomorobere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomogusi. Eye Yensoko TV oboroso bwomogusi. Mwanchumuligeli nande twiranire sebono togoso asensemo y'ikigazeti elitonyareka bato kumanyinga ningi kelikerase y'ikigazeti nindo chega igani mbwate asokuboko kwa negazeti ya The Standard esemambi abono sengo chikwabango kumanyinara lyalese gazeti ya The Standard nabo igomoge nione nabo guliti gazeti ya The Daily Nation igege karatoka raiga bono rero ntete kwegeli ngatokoro kyumuligeli lyoranga kyogendrete biyole doche bwakire chwe mbona kale konte byororekanire onere ngumurangeli ndasi nini achichaiga ayare kwa gatebaga dikia bajete sebambi abono kule ndo mwanchumuligeli
tagete ngotebi ng'ato tete gosoa SSM gazeti ntaete yomurigereria rietari yao nje Amos Nyesani agenda Amos yani kabisa kurumuiso nde mburango na gutwire Nairobi aroche kamulu ya twete bakeka machiko salia sabantu bamenyate twaina rire ne tunto kwa wa mono ng'aki maeta igazeti ebunera kwara ilikira matuko kwarigire chigazeti na numurikibwa maganore singa kichinde bacho bakorekera go commentate ya magana siasa lakini what it takes kulike gazeti paka kwaje gikira kwa headline mega si enkongwe kaba yagera kuri ke buya na ande history kije koru chinsemo Jones chiense erore kanenga naye kwanyorete efumugano gwekemaene mugano gwekemaene yes gorendo mwanchu murigelure kwegure no tole na Amos yasema mbia bono Nyasani tokonyara kwa bato kuligeli chigazeti yasege kege nini chwe na rengo so araiga kulinde ntete nchake ngotebinga tigatorarigereria ali ase chigazeti chibu na bone gato chakire gazeti ya The Daily Nation ikale gotebanga omobunge ng'eno niga abwate chitep chiarenge secret echibo mwelio echianyarite ko bachiku mubwatania omosike gachagwa asikili otebekana asokurugisi wa bisi ine gazeti ya The Daily Nation mwanchu murigeli ko bage gukwana boy gase gazeti ya The Standard ngote abale no mubungo nyarite ko baga kogenda mamincha yomosike William Ruto oito kwaneraga no mosike Johana Ng'eno na boygo ase gazeti ya Taifa Leo mwanchu murigeli ni ekale otebanga hisia kali Trump akiua Ayatollah mwanchu murigeli nesegieli agendeta sensemeli ya Iran Ayatollah mwanchu murigeli sensemeli ya Iran ase omurai wenseyo ya Iran aselieta Ayatollah anyaltukoba kago itwa subosagani bwa korekanete niga korunga supreme leader mwanchu murigeli ase serikali ya Iran neregendete koiranelia jesegi yosegendrete nigo bagendrete na baru wakachinse chinyingo mwanchu murigeli nege kogera bono mulikito alega igo kurukunga mosegera totebinga ningi kelikere asenseme ichwe nerega gochara bagototebi indo chega igase gazeti ya The Standard tabale why Kenyan wives bypass husbands reward their kin ngekogera abangi nago sabasubati ekera bono bakari kulike bintu byabo konyora baligeta abana babo baligete bamuraba mu abasubati bamwabo bachibalika doje ngina naise kurendo muzacho ayebwa nyora taliye se wili eju asaja ngi yatobera iruroche arane no konyora mungina konyora kwigena abana bae mono abagwa ke sabunga mwako yo ande yake yari guthuka ngana ruo igara basikogana anda imukie amen tumbo kungune by the way fashion ngao na ebinte bawo chabarengereria Amos tigango tebi enteke moyo musacha agacha kunotsi umungino oye na nda msuri acha kunotsi umungino oye na agendete kwa mumurumu abo chibese kiro mutinya akonie ese mitumba akonie chiro unaro sige profit ilia mumurumu abako mugachira wone guchi kwikirenga kimungina atagete besa ya yachikora chiombe ibere ate mumurumu abanga ngebese lirinde nakohete igachakira liuma na kama daimura kana chiombe no mugaka matuka mange gokonya kororeka nago so nyumba atalikende pi akona kubuli umungino te babintu biashara mbiri burungo mugago na comment omotebichire litiriko kolibia mwagote abalendeli bagali una kunyuma nisika tigagenda alia na kuyo gachoro no yachite kumanyekaniranga bamura nkobere buyegero abantu ba family ko kukwana together kiagara kero munda ko ganda sikari work hard edageire nga kera gwetinye bigeri gwetinye buya gwetinye likiranga chibutali okoboko gwetinye likiranga so kero mungina ko nyora begete chibesese ndugu ya yesobo ige minute nganka abo ko nyora ngukwege nankolense abo yategeneti ntwe kera boni gabono ige kera tuli gabuna bono iga rero gote bunga bagira abantu bawo tibacha kuru na bamura bamino na baswati bamino n'abayibuli bawo basacha kuna batemba bali chitaito did rero bagali gote abanga yaya nduserie ya nonge mungino tokera ari mirimo tabuga ati plan ya succession aya nabona gotigero ng'abantu banenge ngo batigera aya babo batenga gakuruense go chioli ko nyomba rende ne tabiengi ya se kusi yo mwaka go work hard ko bana yo le gosia soko bange family so nale hasta ya togo te unga bange na bacho ko tokonya muna munegesako
Kyomo gusitugene tenga mwaka agwenete ko tukarero korete bintu kobekomukia arete bintu abantu bari. Okay, ubachumulire ko iguru ngo musacho bugusi agendete korete bintu abantu bari rara bagina bakari kuri gicibesa aiga asoroche Trump bagendete kokosoreria ni chibisaire. Baswati barure ka basacha twatigirwa abana ni tutukurenda. Ende embwe yunga toko. No maana kiagara oisikorigeri muna bakoreri abange barese chiese chia Middle East chiese chia Gulf aba Kenya bange baroro na baswati bagakora emirimo ya nyumba no nya basaja na baro lakini abaswati na wina mbenene. Okay. So muna bono SG ya kwerende ya Iran na America na Israel ya turbanetie omorembe ya turbanetie morembe Middle East kiara bagete fajori kerase. Okay. Nande mbalero gutukumba tambuka baka Cyprus. Okay. So aba Kenya bali bamenyete ngumbuaria uwo bano bonene nonye bagututumire bintu twanya kubeka muno. Uwo bano bonene boli skari. Biye muno again tiki angeli nara abande batumire chi message bali bamenyete chinsemo chiri abande bagantembiya bali kurende bali nyumba semambya bono monchu muligeri aine gazeti ya The Star twachakira kurabe ko buroso bwenga stokalero ucenga baswati nibo bakari kurikire bintu byabo abana bamwabo bamuraba mwaba Bible babo kurendo musacho tigara tabuga tikendalikire Business Daily ngo kwanerere igoro ya US farm to sell ICA stake after 2.4 billion dollars deal mwanchumuligeri noko ni kwa Semelia ebagateba yeji billion inye enugutainye kubwatekana na kili bagateba ngachisha estimate gosindachiruke kurwa seseme ya ICA igona bogonyara ko bagukumanya ine company yamo Sense American Rich ko bagekone manyete tubabere Kenya rero konye kera gugukwanerwa Mr. Mos ko ngantu onichisha cia Safaricom tu onichisha cia Sigete ase nsengi ma kuipono yense imanye deko ni bintu mochoko dai on Kenya yoka chinde kera jikoni na bakonyara ba maitenga toni turusiwe sa tobekega lakini yense ya itero jikoni wo ndolishwa gose ase jigwane teko genda chiro. Okay. Yes. Mwancho muligere limbia mono ntagetenso ase chigazeti buna nagote bingo chaka ne gazeti ya The Standard nchake ko bangu kwanera mugano mutanga niga igase bakari goteba igoro yo mubunge onyarte ko bagakogenda mamincha yo murayibwense Dr. William Ruto nene watebanga igakurwa ase chinsemo chiria chibwate onchire ya moyo gwakachikura kolende espakale ko bagoteba ngo mubunge bwe murwa dikri umuskebo Johana Ngeno chinga kichinde nigari gocha otenensemo na onyara ko bagakogenda mamincha yo murayibwense William Ruto asikili batebanga ase siasa umuske William Ruto ateneta sensemeyo nigo bagoteba umonchu muligiri nigari ko bagakogenda bosio na kororekana kurwanere bintu bya abantu bugosaba menyibe ensemo ya yebunge asa kororekana agabwate ebirengereri byaye nande chinga kichinyinge gari kororekana atali kokwana n'ubu babonde orwe birengereri byaye na umonchu muligiri chinga kichinyinge nigo batebanga nigari ko bagakotwara ukongusanana na kugenda ase eliso na korana n'olyo gotebekana koba kingpin yensemeyo na echinga kichinyinge nigari ko bagakurwanere bintu by'abantu bebunge yaye kurende talinga ese bintu biri byaye byabe na sogosira kwaye bagateba nigo bono kwanyara ko bagokororekana ko bugwa konene kochia asaba menyi bensemeyo na nigento bagateba batachi ko bakubanyara ko bakubwe na sobwe ngo muganora sepeji ya 539 na asemwancho muri ntete korabe kachinkwana chiricha beta chigokwanwa egati yabo no oyo korukwa umugabana Patrick Olentutu bensemo ya Narok asagatebanga nigo abwatogwa nchokonene semirimo yaye na nigare ko bagakora imirimo yaye atabwati obo bonde bonse mwancho muligeri gochia asaba menye baye na namono asagoteba nigare ko bagakorera abantu baye gese igasi sencire ndonge nindoche omonogeri bwe bunge gaiga Moses wetangula asagoteba nga numurayo lenge bugukumya nando bwatobole mwobone nando likonyara ko bagagotena asili bagali abantu baye nako barwanera asechinga kichinyinge mwancho muligeri no mugano oyingo nyara ko bango yobwati ase page ya 5 ne page ya 5 kabere ase gazeti ya The Standard. So Johana Ngeno na interactive nere 2005 ekaro konyora rule Johana Ngeno gasome the Ukraine igare kuri gichikura Grigoris constituency Grigoris yani emurwa dik ne constituency ya mo ere ya bwata ba sigisi abangera kiniere Narok County
engaki eyu 2005 na emurwa decree yarenge division ya Emase Transmara district. So lakini usikoligereri enjera chikura chiarenge engaki eyu neringa Transmara district engaki eyu 2005 yabwatha chikura 52,000 chinyinge sana lakini etabugatie constituency lakini njabwatha constituency yari kuru Kirigoris lakini emurwa decree division yo yabwatha chikura 26,000 na omumuro yari kuri chikura 2005 nari kanyora rure Ukraine yari gosoma tabwatha kende na bari gutara na magoroni so twakanyora nari Kirigoris na barenga tabugati none pikipiki lakini abantu basobo bali ba emurwa decree abasigisi barenga komoshabikia sana akarigi chikura tanyora lakini obo tutukanumbu arengo kiagera karo chikura ichi yagetwe 2007 karo chikura ichi yagetwe yare kolekana ngane rogwira chikura office ya IEBC yarengo rukunga office ya ECK engakie yu Kirigoris yo yasambetwe egero shahidi bobore so Joana ngeno acha ko mubunge kero emurwa decree ya rusigwo esengenjo egendo ngirgiare korunga community of interest inga kierie kero konyoranga goiko butorane constituency esengenjo okonyora ensemeye sengenjo binyoro gose chikabira chiro ibere chikori chirarwane esengenjo constituency eremo ECK ngwanjiro yarenge butore constituency na kiagere ka butora imura ilibachiete delimitation process na kiagere ka butora emura dikire kara butora emura dikiri this guy was very popular oyo no mondo na ande nchira akinete omate gakinete osikurigeria story yaye na ruete Kirigoris yari na ruete emurwa dikiri gose Chebonyo town ere ange na sowe kurku Chebonyo na mbaru etoro bakagenda molo agachiko toko kolisi chibunda na ali chibunda sana akamanya kuruororo akagenda school so no mondo renge goikaba ndange lakini bona gendo ngeringa Joana ngeno ngware ko muthe yakore gento kira konyo mondo yo ale ko kore gento ibintu bire community related osikorigeri none karo gari ya mate angata barkoi karo ogole mogete bubwate utata egotebekananga abantu baraba nene so bogambi bwabo nomba bwate interest so buri mugo Joana ngeno gajeto na akanungu gotenenia abaskari baria bagote bari gwakabanda masasi akabata bino mogo itabantu ngobata mojo go itabantu ga so Joana ngeno no yo mesa abantu baria ababunge bari independent and osikorigeri osikogumuna abana siasa bamukwanire babori katika shagwa gotebo no monto muyano musani oye tingomeyo seno umaene lakini omosene tokisi Richard Onyonka na kwanete goronga Joana ngwana chugo gwatekana chinga gaitire anyway ntagete omo director tunagenda tena kuligichi clip ase omubungo yo chinga kichinda twalete chi altercation gose engusana na abanyanyimba seseme yo kera obule mobole chiseme chiangata ngata barakoi na namono bwabete paka bantu mbasiriti ubugima bwabo abantu mbarasiroro nonyanelia uchiko bagago sirili ubugima bwayo mwanchumu ligireli negachiete ase tara senseme ye bunge akanyara kubaga utwara emerobelie mengeli tukelio na namono kwikira ekerendege ya nyarito kobage kuiruka na kelibago teba sobwangonga lire nigo liare korekana libwate lirumbe mbare korora embura negende tugutumwa nchomo ligereli kagirete nkonyara kabatoli tukobeka reactions na boy gotonyara kabatukobeka chinkwa na chiaye egere onyara kabago kumanya ngani ngore umwanchomo ligereli na namono ntaite kurabugulie gazeti ya The Daily Nation ngotebi igoro ya Joana Ngeno asabako babako mukwanera asobo ikiranu eliyo mwanchomo ligereli onyara kabago kumanya ngani ngoyo bago kwana okurukunga Joana Ngeno mwanchomo ligereli ase gazeti ya The Daily Nation ngobo kwana bale bagoteba nga Joana Ngeno chinga kichinyinge gakobwata digudente ko nga secret tapes echinechi tape anyarte ko baga ko gago dab osiga ko nyara ko baga wichibeka echichirirete omwelio gachagwa kanyara ko baga kurusigwa bisi kwigwete gachagwa nero kumwigira sana na tegera to mugabana bwe county ya Narok Patrick Ole Ntutu ogateba baraibabe mindful into bago kwana se chinga kichi nonye mbali batali abasani bo murai chinga gichi nalyo konyora bago soka bateba jaliba no musani ono lenge sana gaigando chibagateba nga murwa decree umubunge Joana Ngeno negati ya abantu bali basireti ubugima bwabo kubwatekana nendege ya gweteli tukolia Jumamosi ase ekenyoro gegurunga Jebkiep
village mwanchu muligereria sesemo ya Mosop eyogotoka ase county ya Nandi ningotebia ndege yunga kianya tukabage kurwa ase chinsemo mwanchu muligereri nigo bagotebaga igaso muganoro monene ase gazeti ya The Daily Nation barabo bago kumuinyora ngeno na namano kumukwana ningare nigo bateba ngeno nigakubwatanigwa nuko record kweji tape chiri bagoteba chianya tukabachigo tumeka kumurusia Gachagua bisi naga igo mwanchu muligereri bagoteba nga nigo chinga kiechimo banyartuko baba kumira na Rigathi Gachagua ase hotelia ya Mo ere chinsemo chia Kisumu na umwanchu muligereria kera banyarako bagwikera ororo umurendi olio konyarako bagakurigereria kero murai olio monene gose bali bali ase serikali banyarako bagwikasigete akanyarako bagagwikoro na kubolinga erumu ine chekiri nere burungi munabona tolega igo maite se studio chikamera nchiraiga CCTV neroro lakini kera baro bakwende ese chinkwana chiabo tetakirikende getoko bagoteba umwanchu muligereria chinkwana bakorete n'umusike Gachagua na Johanna Ngeno bakorete na Gachagua mwali nigo chigete State House echichi anyarte ko bachiko irero murai bwense konyora ebirengera libikoro kinga konye Gachagua chakire kungusa guchie semende nigo bateba egazeti ya The Daily Nation mwanchu muligali chinga kiechimo nigo batagete komanya kurwaso mubungo yo kulende tanyarte ko bakwirene likolende boni gabagoteba nga murai bwense keranya tukabaga koegwe chitepechwe nigatinya tukabaga twalege ikarono na baraibe kanisa kabatebinga Gachagua igakungusoru wao na bugwe somero mwancho muligereri asepeji ya kabere ase gazeti bono Gachagua na ruwe tabis na chinkwana chiri batwalite na ngeno na chichire part of the reasons umurai bwense aro chinga kichikire to part ways na Gachagua nga kibone keruko kiligereria Mr. Amos murai wense ikeire okolire umbichiri Gachagua bono ngeno osirire no mo deputy president former Rigathi Gachagua nero batebanga umusani ono imurenge sana of course no yo imurenge karoro che bachite ese private in suite babu atabanga nabo bagukwanira ngaki how is this relationship omanyete garomonda akure na bokonyora nga tabwati uri rwe right yoko iraneria tari konyara gotebanga ya innocent ngongachari so na motebe ngendo mogotera na mokonyora lakini osikorigereria etabi ya ngeno nebwate enchera eratoke ngano musani Gachagua renge lakini konyo no nyore ngo musani Gachagua roche na mo petro itiese go soko leak ngendo wakwanita ase hoteli ya Kisumu lakini rende Johanna Ngeno story ya yegere complicated kwagera kiagera korua karo William Ruto jagete korigia kero gukio president yole deputy president mbarenge bantu bako kwana together igacha kocha baadaye kero community ya there no neba mune ko ba go ikato support mwano mito so Johanna Ngeno tarenge monto ko visa bintu raisi no nye Gachagua jeto kumwegene kero barenge ko gambe hoteli igamwegene ase riski yaye bweka kiagera Johanna Ngeno no yo mulenge sabantu bali bako criticize de bwensi oli buskiara paka bono iga paka muisonde eri abantu bago akwario angata barakoi na condemned president esengejo yare korolekananga president nemanyete ngobore moboringie ko era boko botutukanu ngobore moboringie ko era boko kore kwende aya secondly esengejo Johanna Ngeno iskorigereria nonya iskorigereria none kero abantu bale gosali ukurumau kero bantu bale gosali ukurumau Johanna Ngeno nere ulengo musisi oyo mogotebanga yes tiga bantu bosali ukurumau asegere to conserve catchment asegere to conserve catchment ande bagete Johanna Ngeno maite constituency ya sere mau negento kiarenge mau ise go dry go mau ise ko kamuka na wera alete umuchando monena ase Emurua Dikirr constituency so othenenire side ya bananchi amatuka mange na kiegora no na bana siasa baba nene bagotebanga enjera Johanna Ngeno akuete njarenge kwende lakini narigererie ese abantu bali ba cooperate ndege ya gwete igo bakuri gotebanga na barabunge pilot nja communicate na barabunga egweta nembe that's why are land
areko land on several locations areko land munabonekera jetho chinandi nandi mbura yari gutuniri rumbiria renge na land dia sata renge asata renge designated because you might take a kuimuka nende mune pilot we got there via tower nga igonkurwa segete igongenda segete so ekero ko land ya sa utateva nabo gochaka kwa sana ngakikwa nyarako ekera land dia rinatebetie etawa ndama idinga ni ya Nairobi usene ya Eldoret akabatevinga egweta ni gwate ne liru mbeo telingi lakini igoti ndateba ngenge tukiagera tendege kaugwa ne feasibility timbwati authority tiga baba tebe batati bali bakonyara kwa bakoligereria ibyoma biri mbatete nga kogenda bire se manufacturer ichiko bikoligereria gwanne mono banyara kwa bakomanyanga ningikire to moncho muligereri nigo toko gukwanira omubungo yokurunga Johana Ng'eno nige bari to mwako bweli bweyemo chimikianda 52 na namono mwancho muligereri no mwana siasa na nigasote ase siasa yense ya Kenya arabuna koigwa gwatebigwa na Amos agatebanga ma interacted nere ekerari koligie ntunde ntangania 207 lakini tanyora kirugekyo na litangani kabisa nya tukabaga gochorwa nigachoretwa mwaka w'ikiri 2013 gochia se bunge ya Kenya kurilio nya tukabaga gochorwa mwaka w'ikiri 2012 no mwaka w'ikiri 2022 naboni gani gasirete kare omwana chama kosega chole gwetera ase ticket y'ekiama kia UDA buno mubunge asensemeyu kumunyora 2017 or 13 17 yes 17 namba jitikorolekana kogenda against William Ruto yes anda kanyara kabaga koirana ne kirugo kiaye ekero William Ruto arenge koligia president litangani ore deputy president ade bali ba kolina Uhuru Kenyatta na ririria ababunge bonsi barenge ba Transmara ose Narok County bare goteba yes wekato konsavu mau nario achiete nsemo lakini engero yachiko ikangine chikura sengenjo abantu interest nande bwate abantu bagukwana umuntu bwege kipsigise semeyu akaira noro ibo mwanchu muligereri nabo kunyara ko bagwesomera ntagete tore guchinkwana cheto kogenda umuti mukasi nini tumanya nande ko batokoira nato chake bona ndo mugano bwo kwanera iguro ya Iran yes au yora se chigazeti mwanchu muligereri sema mbia bona where why are you killing people? Why are you killing people? Kazi ya nini? Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Mbona mnaoa watu? Simama kwanza wewe. Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who nani mkubwa wenu? Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'umugusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusia electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo mpulene chibundi chikorosi bintu tokonia ninchuwenyo spare part chie chinguru sungusia electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yokole talentambe guche kuligie byombo bunebe tutarira somo choke birigo nabo iga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484
Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru ang'enaye. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia kasta ngachaka gotifero po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba wana wacha gete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsaiber chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Kera kama tingatara daiketa oni ya nyamira na rena shauri zangwe ngararombo ijana umotu batera mabwari Muligeri bwe Nsoko TV oyo no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngoli nari ase screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakalia omoto yakabwatwa Bakalia omoto yakabwatwa amatukemeronge na gaika kabwatwa Kurumucho mano Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chinde chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Chumuligereri wone nyumba ya ichoire gaiga bono nigo chia trichita kemeronge tato maiga yense yemo bange bari bagonte bino sente twende gasi tocha twara taka kurarigereria magazeti twa manyangi keroro mwatubekira uruso na kumanyanga ni netese mambia bono buna linago te bintu wabalenge na Amos umuliki bwechi gazeti Amos wono manyete egento ngeranta ete onkonye yes musani ona naro yomo agoche gasi akero mugasobalite musani yomo gukugwate abange sana oyo mubono nara single out ngakiri mu gasobalite arona bako manyoro chire gasi litukembule twete kwanyora tali gocha lero yato na mumanyire lero yato mbura itetweti umuntu tetweti lero tetweti no ara chwe gwakire chwe ya gateba chwe innocent chwe ya gateba nga mabema jiteno ya kwa mu como bawo chibanye ba konyo kumubeke na bawo chibanye nato in fact tinamanye tenga lero Amos umeto urazi juga eto narete gweta chinse ibero dayega wante bino sentitigangi chi saa moja ke gondara gokwani igo gwacha buno muwakili wo oyo nde chwe ya na itari se sta maravoni yari na romo ndo de sutune ya chwe asa maravoni maene matra bawo chabangi baibo jenare ngare tata no nare ngara undi okay chede to kwa jubuligire semba bia bono manjo muligire ya to akwanire naende naende to wakero monguru bia mana baire koba kago to igulira aseli tukeli ya lero okay bia mana sana soko jara koba ko nyara liba go mambo yabole mambo yabole tunashukuru aya tora to kolera bora lende na bebintu bigo cha byara baiko okay asante sana togenda busi mwancho muligereri andamana kwa twakoro mugano bwo kuligereri igoro yo muskengeno na andamana buna twanyara ko batogote bya mange
kubwatekana no gusira kwayo mwancho murigiriri bono mugano no role se gazeti nara ya The Standard Daily Nation page ya gatano gatatu gukwanira nga abamenyi abange bamenyete mechi menene ase chinsemo imense ya Kenya nigo bagendete gwetire mechande gati yabo banyorere no gwakane school fees abana budget boni gachweya ndego rukunga chi after boygo omuchando kabere ukororeka nure se chi amate chinyinge chiri chimenyeta so mechi menene no konyora chianga na boygo ngukwana bari igoro ya ebigancha bitayo makabeso gabuchete igo turaji gosoka isikato nyore tukubwata ni gutogotebunga leta ogwakana chinyumba chiri bamenyete chiabiro muchando nabo iko basombi mwancho muliri batebanga no muchando manene urasi chiamate chwe ngakime chande yo no iro chese michemene mechando nero naende taligendo ngabantu bako gesi economy arumete njanya kwa banki country and yonspi lakini rende if the systems are working kanga ngonyoro ngibintu mbire bikonyara gukoreka igo systems yo kwanera nchire chichi mate njera nero konyoro umigire both sides umigukorwa ndo aligerereti engakia ya motole na aya gaiga why Denmark abantu bagwakana tax kose 40% ekantu nere litu aligerereti yari gwakana 60 gomanyanyo gokolio moshahara 100,000 60 chara enda ase bango lakini akarogo chichata benefits kwanyora health mbosa school mbosa chipara chirenia public transport it is functioning nkiota aruere chipesich Amos kwa kavire sana live cost of living talire litangania chakira kwa bagekoreka lakini se gazeti ya kwanira ngaba Kenya ngo bagendete konyole michando unabona abana lero nkuira na bali school guchakira mambi chief tam economy is not doing very well ni wate jingo machi nyinge kurwa no nyine tax lakini igo dogo predicting amuna wana SAG ya chakire wika ligo liri muneri ya magutari kine kera ligo liri ya magutari yakine ligo ge minuting a ibintu nebinge bigo kina bosombi muna wateba no nyene magori ebintu bya kawaida muna wana bosiyo mukati bintu mune wika bigende igoro igende kogera SAG era leta jingo majine na se economy ya Kenya nelinga alia sese yelire no chimeli chiweta muna bono kwa igoro ichinde chiyeli igoro emeli abwata magutanja agetue emisael ekayeli guroje so igo emine tinga no nyina abantu bakomukia maguta gocha Africa maybe na bara base kwa gutumie corridor ya Pacific the Strait of Hormuz. Yes, abantu mbatuare shida yani economy aba sombi economy ne tuare omarembe mutinyo obweka lakini toko EPRA eko review amaguri ya maguta mutinyo goja wika arorekane agotira guchiga mancho murigereri ningo gairete cost of living kwaye bwatani na bintu bigenda tase ense twarochenga kia ya mo mwaziri olenge ase secteria yokoligereria ogukina Moses Kuria think gerage semi alinge ase cabinet na tebetenga binte bigendete gweterese ya Kenya taliga igo kabiri binte bibire chinse chisiko mwancho muligere no muganore ase egazeti yeyu ya abarende osikoligereria ese insurance ya Kenya guturitia maguta ego ya guturitia inchere kwerende kera osikoligerera like 40% in fact 50% ye tax ya maguta amaguta yani ligo liria maguta liri koni kusai 40% 50% in tax 50% net tax ebange ye igo ekwamba karakana no mu Kenya bweretera maguta ke oso ibako ikiboye kiagera toisiko gora maguta ligo liria no mo nega maguta akogurwa omojo Nairobi okonyorale between 177 diesel 180 something petrol igonga yale gotoka nga maguta yankoni wara tali go taxi wara around 90 shillings a liter lakini ende bono maete kendo ngeo gera korwe bangete yo hebango no wikebekwe
Mwancho muri toko genda busiasa gazeti ya The Standard, The Daily Nation go kwa na wale page ya 13 esibagale otebanga umuske Joho bono niganya ariko bagako igoko boko achiko bagakoligia ikiruge kuru kwa goseko chikoba umukonyi bumurayibinse inesema ya ODM asibagotanga umu Shabal nere nigo atatu chikoba bagakoligia ikirugo kyobogaba no mwaka w'ikirwe 2022 Mombasa Shabal otemire kurwa I think 2013 gotira 2022 akarusi worono muske Raila Amolo Odinga senyencho ODM yabwate Abdul Somad. Raila agari goteria abantu bae ngata mukiani nyama. Lakini wono sengenjata hiyo. Kiara nero liko baka no ni mukia. Usikulige no nyene bia. Yes, usikulige muna Joho na Uparanya Mbadi Wandai bana abantu baretwa esoko bairwe gacia serikali lakini njenda tebenga ODM ni bwate getire kenene sana sengenjo ODM yagende serikali tari structured engotebekanire ngana onekero babombadi Joho basoete serikali basoete ndo masesenia Raila Odinga basoete ne birengere byabo so Raila Odinga kabetere ringere ataroreka no le irrelevant oikari wanchera nanga sawa tuzitiga bagende lakini bagende unyorenga ke yamunate tenga bagende serikali bagende kolengana ne birengere byabo gose baenda muno individuals budget mune chama lakini usikuligereria enjera kero muntu agotebanga natagete kero muntu natagete inenjera ya muyo korungo ODM ya soire serikali tari structured mbali gukwana ne liugiri mukiagara na ndekero bago batali gukwana ne liugiri mo yo bako every data bako ya serikali libagaliya liyoko babagana mono kwa yero ke predator tigadaleta chwe ese ngwani noroche ODM matukabwa ngo iga yatebire ngo leta toro mu deputy woni lietalia chakire korekanilia Hassan Ali Joho nkaite in real politics echinechi ndoto chia ODM omanyano ODM ngo babangale ngo bangu bale no nibo siasi obuko chimutuha mbakole kwere they are dreaming too much na ndo buno yo mindata bire gabo kinyombe nde yonsi etali organized emogo chokwa yendo bune kikero kikara ete kwa bigire lietali de they are dreaming too much barara nzaji ndoto yabo nirilie batagire korota bone kero kuyirige ODM keriaga kabara yagwe bali bagotebe round iri bayetereted risho bakanyore binte bisinini bono bagwetira umurango ulio bagakabate bono bagosoire umurango ulio monyane bagayetira ulio bweri bakanyora bintu bisinini no inyore abagaka ntigambaro kabagaka no balengere register cha koru Mount Kenya bako batebye kero gekyo ngo kero kieba boli bintu binde byonsi lakini mungu ikopa deputy kero kimokoleki mwebe na enda bona yale gutokanga ne nyumba yechogete nao bale gutwara 30 power gose 30 maso chogote bantu nyamuri gotoeke riro litiga toende kuchimuina okay dari usikulige limu na ODM ebangete sai dalili te yonga mbaisa ine bago ukendigiosi kigera bebaganire baerire usikulige linonye no musikembadi ga keninge yani yare kabanga innocent ne represent ya bono na ndese ngenyungu kwa na innocent na roja komutenga innocent tigana na ODM ya erire tebu athinguru chirare te kende ase serikali kwale wojino no muraibu ensoko tebanga chikura chigocha igo bagocha kogana mbali go chigokora zoning yani ngekere bya mabia chiramo bigo tebaninga nibo batukurwa ne rekero ke mutwensi ichama gete tigerwa nega igane eri erwa nega ari ni riro nega muraibu ense gare go tebanga enchera UDA ya tenere bonega ya very strong enough batali go kora zoning yugo eminiting ODM ngoja kobekerwere aba candidate pakali ese strong okay gose ikera se ko batebigakia ntutu achire toye keri morarore tigati mandi sie chiga toye keri moroche ngange toisaini okay mwacho muligereri ndabo kujara kabago wesomera CPJ 13 ase gazeti ya The Daily Nation watabango mojumbo yo oyala ukurukunga Shabal nabo igo no mugabana bwe county ya Mombasa Abdul Somad bono nigo batebireliye tababegete bosio ichikoba liko ligereri go lira chikoba liko bwata nigo no lira chikoba ga kolige kirugo kyo koba omokonyi bo murayibwense
nomu waziri Hassan Ali Joho igona bukunyara kabako gwesomera na kumanyanga ningikeli keroro mwanchu muligeli sesemo ya siasa kuikaransa tuli chinsa ibere timu ye ndenko chera nero unyara kabako yategera kulinde ntagete kogenda busion soe asumuga no monene ora se chigazeti chonsi na namono gukwanira iguru ya ogosira kwa oyo gorukunga Ayatollah uyu mwanchu muligeli no murai bwense ya Iran okurunga supreme leader murai bwekerengo keguru na namono nigo bagoteba nigo abiriga kora ense USA myaka 35 nomo na mwanchu muligeli nigo bono aba Iran abange banyartwa bagosoka bagoteba abandi bakunyara kwa bakogokera kuru abali barenge chinse mu bunajirija Germany oso muji wa Mbag abandi bakarorekana ase egeti kia ense yo ya Iran mwanchu muligeli banyartwa bagosoka bali na maliga manene na kunyara kwa bakolera isegi agendrete tukoiruka ase inyumba yo gosesa amangana yo borali tote bane developing story gabono nondega igane timu ya nenta itego chaka na chweya mayego cha Samos segie chweya nere on the center stage korudituko yanyaltuko ba gekobekwa bosio na umurai bwense America Donald Trump konyara ko bagakora linga bono ngogenda tulesegi ko umura tulichibomu and class maite segie enkare segie enkare ya chagete ekaro konyeligereria eto konyeroka drums of war chicken nkare ya chagete naende toligererite conflict yero conflict endanga nelinga Iran waganiri sana korosia egendo gekoro kwa a nuclear bomb ejo bataraikera konyetwara gekogera onyendiri babwate the nuclear bomb kanga Trump boni gate Iran yaetete basibe chae na Ayatollah njeri ya chiete North Korea bagachigo kwanani because na amanyitenga kogo kuna North Korea number 1 tomanyeti asabegete bintu biri number 2 tomanyeti chi nuclear bomb nirenga bwate number 3 oligereri North Korea na South Korea mata neighbor yao America nebegete jeshi ororo era around 30,000 irenkaete ne nusu ya majeshi ya Kenya ere South Korea ababuno ko batriga casualties ora bale mate ga South Korea ne chinyinge sana bono litali monto ogochiera buno lengerereti Kim Jong bono tutete the reason being tuteyebe kasubo gatagati wa Iran yes the reason na chiera North Korea ne lingo tenga Iran yale gotokanga ne bugate 30 nuclear bomb kanga na bara decide go senko ya natuli I'm telling you gekogere gento keli that weapon na ero bate mira koros na ero bugate conflict enene sana ekwelendeli ya koros go gaini layman language ekaro kweni rich uranium ngoikere aso cross the nuclear energy you are accepted in the world because it is clean, it is cheaper than the other forms of energy. You are it's accepted, but Israel have been monitoring na USA mbama edenga go kweni rich go korwe stage yokoros nuclear energy wachire stage yokoros the nuclear bomb abuno batata kitingora rorore netanya olibyale UN kago tabanga Iran cannot cross the red line abuno batata kiti a conflict ya retirega oise kuligereri oendo okole research biya engineer the scientist Israel yetire Iran chinyinge sana in fact it is dangerous koba an Iranian scientist na ende bama etenga ngokorole you are the key figure in making that bomb ebigana bye bintu bya retire Iran yometio motunga kuikatogenderere ne project ye na aba bakolire ki bangire but bone gento gensinyete neke why Ayatollah kwa bantu basoka goshereke yakogera abanda abaona bwoko lead nkieke gyagera waitwa abantu babo basoke street gosherekea nga wakolire kurende waitiru number 2 oyo mindamo sinachiko kementa ngoyo tebeti USA na Israel omuntu yara sigete compound gete bonigane meeting babwate intelligence yalindi ya penetrated ekurende linaro Twitter ba one of the top security guys na agent ya nini ya Mossad gekora ya tora chinyumbere ngabwate
nzanga pio manyete nga ngo ikare ngegari ne meeting yabwate ngento gete awakora oroche before bataratangaza karokora Trump gose na Israel bawatabori twamukolire they are very sure omuntu oli twamukolire kesi kanya bamanyire bamuikerere ntagete twirane Amos asesege yagendrete ya raletiguli tukolia rengelia Jumamosi actually Juma bo chukire Jumamosi na liense amanyetigu no muraigwense ya America Donald Trump asanya tukaba batabanga bono iga ngoirana koleta turu bosibora saba Iran akanyara kabaga ko batebya nga mutigarenga chibomu kiro chingo itekakire chitekire buna tuligirete chimesile chitekire no mugano monase chinyumba chonse choborali kilikegendre tororo ntagete litangani otarairane lyo tarache senkwana mu director itatobekire a warning ose enkwana umuraiwense wa America Donald Trump akwanete ekera ense America yali ko bagikuyaliga nigo cyokora bosagani ubu nagwikira boni gabuna nagatebira umwancho muri lyo mugaka ayatola hwe myaka 53 nomo ligasiriti ubwima bwaye kubwatekana no bosagani ubu. To the great proud people of Iran, I say tonight that the hour of your freedom is at hand. Stay sheltered, don't leave your home. It's very dangerous outside. Bombs will be dropping everywhere. When we are finished, take over your government. It will be yours to take. This will be probably your only chance for generations. For many years, you have asked for America's help, but you never got it. No president was willing to do what I am willing to do tonight. Wanchumulira nande tuiranire no igweto ino muraigwense ya America Donald Trump litangani musikejo yana tebanga kero ayatora itetu abantu baye bali akora ambaso gete go shangiria go sherekea go kukwae usikuligereria binte binge okonyora muna bono kero murai abere miaka 80 and above usabeire aikire miaka getokoranga ngo sinyware kwenyara kidogo okonyoranga abantu bali bamwetane na bako make a decision muna bono isikuligereria ense ya Cameroon gosengere tenka usiku moisonde karo buru dingare migori waroje junet yo koimoka okomotebige ndawane te gukwana ngeto gakeigwa over the mic nabo burai boko gende karo mundako gende igoro abanda aba bake bakorani show bakoranga so ayatola tariere mle ari oringe ko make decisions chirichire serious asense ya Iran nando isikuligereria andonsi asa America kobeka eko participate egento ngere kuri kuno bono ligereria engaki ya eta ba buata president ya Venezuela lakini isikuligereria sababu ya ko era bakora boni ringa Venezuela ne rense ya mo buate mineral yani mafuta mange deposit chinyingi gitaraba tapped so en serikali ya US ko tware interest gali igo konyoranga ne target ya maguta lakini for Iran ngiye ko gara serikali ya America ere interested mono na Iran ose Israel ngeringa endugu ya America Israel ere very close ekara akoreranga umungwano ya isekoros nuclear weapons yara basogo salia saya nene na bokonyoranga America no bwoba nga moise ko Iran kinsa chinga enga kiengororo na obara basoko chaga koros nuclear weapon jire very dangerous ekaro especially nuclear weapon sinja tumegetenga kiende Iraq ekaro esegia rengero Saddam Hussein ari korusi goborai njia tumegete na anda sijia tumegete asa vitari taraja komenya kabaka sai senge njia sijia tumekire chigo salif samatuka mange so egendo interest America buate Iran neringa egere nyare ko control egere America egendre ko superpower go ike control ya large chunk of lakini nje kubwathikana nje na bondo jenga America njare nge prepared uya America na Israel karo bare go so asese ye bare nge prepared uya sengenjo oisekolige Iran ya akira sana nene sana seji base cha America chira across the Middle East around 8 bases Iran ya chiakire na ande Iran ya cross roba baka Syria lero butuko njaka Cyprus lero butuko kira lero njaka Cyprus abalende na ande tima itiko se kegera yegere psychological ekero abantu banka bakorera nga muntu yu bagotanga ujo muntu umbu yaru oroto beko bugambyo buya lakini amajeshi ya Iran na agete sabu yo wake sabu yo bongo nga
esengenja America na Israel yato akire bono aka the whole area saji that yabantu bali bamete jinse mujiri jonsi korwa Sarja Garia Abu Dhabi gose UAE Bahrain Kuwait agara abantu bali bagwa ku America bakiri mundu gari nabo barasoke batebena ki ngibona mwaje tukujakire sege kiagara umuntu jakire gotoka kirasi tima ediko sese yene sustainable for Iran kiagera usikoligeria matuka ya abere Iran yabeire so aggressive ku attack lakini usikoligeria numbers America egaro koligeria America across Middle East igebwate abaskari around 40 wata abaskari between 47 and 50,000 igali yonse ebegete city based nyinga sasa usikoligeria na America yoka usikoligeria Israel igebwate abaskari around 60,000 bali tayari kurwa neseye na ne population ya Israel igera abantu 10.8 million lakini usikoligeria Iran igebwate population ya abantu around ebwate abantu 92 million ya lakini abaskari ebwate bono gabale tayari bale sese yiria igo bara abaskari 1800 abaskari bali 1800 goikarero gandorate ungondo kule apart from bali balengese key figures bali balenganga na key figures bali balengese ese president ese supreme leader ya bemenye tayari ayatola ikaro ayatola goitwa igo giketoka abaskari getemba lakini bono what I am not sure tindi sure go say Iran nere tayari go sustain yese kero skuli no ne chindege bagotumia ochiro seri America nande chi chiago letu 40 years ago igo ige minutinga America nabera basa gutwara chindege chiesegi chiabono kobwa chiri babwa dinko manyaronge sege ngayirai lakini nengo ne sege ngo muchwe ya tete tuirane ase enkwaneye igentu twarorire kera ayatola itire kameni itirwe the first thing ya korekanete kera Israel yego confirm twamuitire state press ya ense ya Iran igasoke gateba taraitwa igento kera oroboni ngani segi yukura minyoka ni birengera litaga ni mutwaitire nyarebe bali ba minyoka ba dismiss how effective media might that is a state controlled media tenga bunantu gaiga tubwate private media chiragote ino we authoritatively and independently ntware ntwaroro muntu nakole kwerende nakwa na benga kwerendete North Korea media whereby bakuboka mambi batebugwate ya football team ya winiri World Cup bashangiria because that is the only information babwate in North Korea bona karugo cha the state media ngando umanyanga one of the roles chia ya tola namba ya ni mkuu wa majeshi number 2 nero chia pointing chira ko direct in the government and the spiritual leader by even the even the state media whatever nero in fact one of the roles chia nero appoint the head of bali bako run state media waro lenga kiora chigo tangase gento otarate bute ina sako gwike gote bia ya bono tangaso muntu okorire kwende lakini chiro poti chiacha agete kuruwe a day ali atogote bugungwa oyo ndero chire kameni uchire okay Amos agarante so doche usekurigere liboni ga key figures abande bagurusigwa kakabe eliminated system inande akinyo montonde whatever sustainability esegene rotamanyati na o sustain no borai na baro mbogenda to seberaniwa usekurigereria there is another ya tola ovete kagochorwa koira libagaria omurai kameni lakini boni gekera tugukwanera bagateba nerenga gaitire lakini tora confirm because na bagochaka iga finally gekera bacha confirm mwenye ba confirm nero koreki oitiru omurai umukoro bwense yinero koreki oitiru ase okorwe report ya yaro rekanete gukwanera igoro yesegie ina namono chinga kechi mako bwatani nonyekera ari ngomurai ki Iran era sustain ebite leadership nero na military power neta teoroki kwa kawaida usikoligerie constitution ya Iran kero ukobe supreme leader uikobe umuntu gwikanisa umuntu gwe church leader yani church leader uikobe
spiritual leader. Spiritual leader. Umaye goikagari lakini kwa kawaida obora yenjira bole no boleta nkaga igaseito ikaro kwa beri osene president deputy ya udagetabe tatwara information yenyinge usikorigere none deputy gavana na bachichandegete igo nga oisokoreto monto mogeni usikorra no nyene karo musubati oria umeru arusetigwo ekwerende deputy gavana gakina ekaro ya chetama tukaria matangani nkwa ngorigeri kware ngo kore bintu baga gwa kuminga umuntu okonyoranga yale so botambe gokonyoranga power karo montare ni power okonyora bura chinguru chikoro surround chikomo surround chiatiga abantu banezi so igongo tebanga no leta abantu banda bageni obabeke angena burayi obono iga ngonyorore goika abe mainstream acheko cherebu acheko chaka kolega simuneta keire igera muiregeka lakini asobo maene goikaya tola goitwa igo America na Israel nja korete kenene sana mangana intelligence komanye sare komanye kwenda abantu bari angene sare igo ngana ona abantu bari ngangene sare babonete babwate system yobora ese metu yabo nabo konyora ngana barubumba perisheti so namoreta abantu abageni mubarete gaiga igo mokoreta abantu abageni nani mubatereni muna bakorani esho enengo ntaitukira ndese chweya uruche twateba oyo chore tunere no nyambara confirm nero koreki oitirwe igo meaning America ni bwate intelligence ya bere marge ese system yabo bado ba infiltrated system million CP bagendete kumanya activities cyabo bono mugusi no arali akuna kurigereria sege yakire matebya ngo nkikerie chikororekana goche implication y'ikororekana goche asobuye mabwaye egera manya ngisege egendete Iran yali tali mugano tutogendete kurigereria sege bomb choka as intelligence ekiombe gose kitoraro ke organization ya Israel yokuruku Mossad balitali bantu gochiesera ngo example kama ba penetrated system ya jeshi Iranian Revolutionary Guards ase baligeti umongwano ulio supply chi laptop chiri chiko andas chi commander bakamoda chibase chibamweta bakamote yaye gendo ase kase computer yu tobekeraga chip waka so abantu baliri baikaransete baokwana intelligence yeli yeme umuntu no ale Tel Aviv Israel ategererete ingi bako gambara kino mongwano yu kara bachete komanya padae bachete bagakole kwende bakamongenta bondo izo kurigereri ngakiese yeye era to affect ese yeye na bera to affect directly yakoyoroche Iran ya chakiro komora chibes chirichia cha kwerende chia se jeshi ya America utoiso goja East Africa rogora Djibouti ekwerende base neroro na bibwata abasigari ange 1500 oise goja Kenya ga nkwaga chabale nini Mandabe so isa gochakanga bono tigato ataki ase country chiri chire US allies nabo kusaba sani ba America nabo konyora nini tuasoirim egento kende mindamo sinakwana amabutari agweta nyanja aya Iran yatenenereti akaroko nya bekeraniamo bagote amabuta chimeli chigwete amabuta gabu are ekerenga ya 21 million barrels of oil that is 20% of the global oil ya mabuteli egwetororo so bagenderere goteneni yakogera melite yaboniga ekoriski gweta igari igeminatinga amabuta na botoranyi gore ebeigete erenene sana egento kende gi atu affectiri directly abono kugunga engakinere goikagwa toka ore na nyasao oiweta nyakore Bahrain kore Cyprus kore UAE kore Dubai toliko soka yani ngano twara chibasa chichire kuni ngayo gweta the airspace as in closed ndege teyago ego soka nzikoro example ga abateba umusubati okoro kujudi wairim Kenya ni working in Bahrain na baoteba is fearing because your witness chi missile asamenya ta chigo destroy chi nyumba na ndege nteke benkelinga bono na gani kuirana gocha sobo acha go airane backing ka ta kunyara kuirana kogera te airspace isikire ndege teye kuimuka okay ntagete omente ichinga kindoje chia minyo kire chia bere chisabire netakeyamo yonaro tabanga effect yena na vera basako kiagara ense ito ya Kenya getegemete bintu bikurusi komono binde binge to gutumia gaiga igo bikuruisiko
ando isikoliga linona no nyen travelers chindege chinene muna Lufthansa Delta Etihad ndege muna Emirates. They are not chia siekire kwerende gochire grounded. Okay. Chire grounded ese ninja security. Go gemine tinga no nyane chi economy chi chinsechiria. Okay. Kiagara ense muna UAE go se Dubai ali ese biasara binene bigo korwa. Abantu batege Dubai ge tegemeta abantu bago kore bintu kurusiko. Okay. Investors ya bange bense bechinsechiria yo barwete siko. So ekero konyoranga ense muna Dubai go se Qatar ya ground chindege chiabo igo gemini tinga no nyene abakenya bali bagosoka bali yegenda abantu bagoja kuri back home imbari kogenda so ine effect ene sana kegera osikoligeli no ne economy yetu chibesa chaisiko ikorkunga foreign remittances chibesa chiri chikorusiko chiacha go support economy igo chireke wango kenene lakini osikoligeli bono igamuna munese yegendera te ikonyore gia chirense senge abantu bali bagotoma chibesa kurusiko gocha nombara bungu akabale sabungana ki toize koena na chibesa Jones tutigare igo otogo chikosinyo kore bintu kwanza nyomba bale mbali gukora gasi. Okay. Ntagete asobwango bakona ko comment ntete Montevie muraibwense ya America igakorekana gutumika mtandao yo truth no wako communicate serious steps chiri bagenda te gukora chia military opposing gutumika press yabo akogenda oro kwanyora truth tigate botebire mete iria secret X account Twitter formally achitaka igore app ya iko truth. I think intolenje na yoro truth but na noro na mete boigo what does that show? Akero muraya go communicate serious issues chiense wetra so mtandao no yo truth ngomorora truth na X lakini who owns them? Delivery Nelibody like X Elon Musk nere omanyene igagwa foide konyora maboli kurwa sabali kichinga kibune chigo se I think enga kimune propaganda ne takeire muna bono osikoligeli garo turambo ali gukwana enkwana ya yentanga ni kurwesege achagete ngukwana arenge ole yani karoko murigereria kwana raise body language yae obwo bambwarengo lakini gukwana arenge ukorokinga chikwerende is in control muna bono serikali ya America terakwana directly kurwa terakwana yoka directly nga basikali babomba kwete litukuri igoro lakini obo maena basikali babomba kwete sechi amashambulisi yali akoletwa across nini usikoligeli muna bono ekwerende kari ekwerende emeri ya benene njage tuchipo mugoro lakini mbali goteba asengenjo baise goteba baise kuorokia muna serikali yabo ya sabiri kera aba America mbale mbatobweka ine karo monto musikali bakuro yomo yo bako ba concern bakoranga babwiro so aise goteba ebintu muna biribyo ke maene kiagero sikuligereria karo turambo agosoka go address talent go address abantu bense yae ko batebie development aise ko bateyo maene twa lusirie aircraft carrier twa lusirie abasikali twa korre kwerende abantu bali bakumuri nkyo wegere nkyo kora abana abantu bago so egere abantu bali mbabori amaswali information erako bisa secondly ekero mura ibwe soko nyorago control ye media gete igago ba feed information ile yose yara atake okay biyamona sana ndo icho chweche ndo inyole CNN echire ibere ndobwate CNN the world eye toko watch na ndobwate CNN America mate people think that even the bitoko report kurusi umwana witire ise okolire iga umwana bwatirwa maiso ngabono gusigere mbemono boli abantu bali baino bara America karo bako watch CNN America umuntu akoende school umwana akoende school ne gani oitagwa sene abantu kerasi ekegima into biri mbali gotaka batoro kina biwe weto yonda teba amusi atebanga balia information nere bataite yokobwa na America nyanya wa admit anyway nga yakirugo se yabwiru muna wana bitukole igoro black muslim na getabanda masasi
in Texas lakini ndogotebe wanchumurigeli chia minyokire sana ndo ichi chetri zitaika isano na mekera toka gendo mutimo kontaite ngotigene nkwana ya Antonio Guterres uyole omotene libwe kiombe kia United Nation anemona sanyara kabaga kurwa roboti na korokana kugikiri chinse mechibire otebiri aba America chinga kichitali chisegi nabo igotebiri Israel nabo igokwanire Iran timanye tigo sembache bategereri yogiria yo mwanchumurigeli to tebinga nigo chia minyokire biyamono sana. Asante kokonyora Antonio. Omoboli I don't know about is talking about Gaza. Ine miaka erenga. Mondo ine puppet tu abekire gali basa. Uyichweya. Amos. Yes. Mara tu apoli. Embi amona se otwali bagato kwani ore history jine ne jia jiense. Okay. Nanjengo saba ba Kenya bali balisiko mo babaligereria muligereri buyese mu gotara bakese ye ya manyikanire se. Okay, mwanchu muligereri goikirabo kagerete ngatukira mo eliti go mo director itatoire mutimo kone nkwana yo moske Antonio Guterres anemona tokoira na bono togoso siasa ntuligereri mense ya Kenya na nemono sense mo yagusi nimbate panel inde gochaga iga Hassan Nyanga wiranire ono ni garu murwanire bwo kurigie kirukyo bwe MCM wa ni kiamagia Jubilee nabo igo nibwate Samuel Mumanyi nera gochikobaga gonkonya gokora kiriye gurugu ngobutati bwa siasa. Mr. President, Excellencies, ladies and gentlemen, I will speak directly to three areas today: the principles, the facts, and the way out. First, the principles. The UN Charter provides the foundation for the maintenance of international peace and security. Article 2 of the Charter clearly states, all members shall refrain in their international relations from the threat or use of force against the territorial integrity or political independence of any state. International law and international humanitarian law must always be respected. That is why since this morning I have condemned the massive military strikes by the United States and Israel against Iran. And I also condemned the subsequent attacks by Iran violating the sovereignty and territorial integrity of Bahrain, Iraq, Jordan, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, and United Arab Emirates. We are witnessing a grave threat to international peace and security. Military action carries the risk of igniting a chain of events that no one can control in the most volatile region of the world. Let me be clear, there is no viable alternative to the peaceful Eye Nsoko TV, uboroso bw'umuguzi. Magega ya televishoni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asaliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662.
Una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Omwancho muri Nsoko TV ngiye Nsoko TV nibwatira senge njao bakoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusina to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietariane Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaya ko ritukira Jumatatu paka ritukira Jumapili tindi gongoro ko Petuel machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo betri haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo betri imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo betri hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eje Nsoko TV oboroso bumugusi. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire ko Betami Rehabilitation Center
Better Me Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ugoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Better Me nigo togokonya abantu bari amaru na amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaru na amariogo yogotindi amosariri wona yaikireke wango guikaru arigo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa amariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima bwe. Asamange twakirisimia namba 0706840844. Better Me Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatale ichiobutindu. Chumuligeli chetire chitaika 12 maega ye chinsebire semambia bono na ndengo kwaligania sensemo yo mweli yomurubili nsoko bwakire aigase studio ni bono mbwata bageni na ndi bachiko bagonkonya bono tete kuligereria ali siasa na ali agendete gokorekana togoteba nga tukuligereria siasa na magendo na ndi asemambia bono ntagetendara kwali bagaura manya eseti ndi abageni mbwate gaiga aratindi mutakago nde umutene ngubwa abageni mbwate asoko boko kwane wokobe omugeni orure gusi ogenda tororo chikia ngibiri chiel ya kakiogendere to bwango mintasani mbiyando moralia musika innocent mbia mona selibaga na ndase mambia bono wikenya tigangiriri bageri gukwania mugusi itangani yo mawawa alafu mugusi wensi oreriro baria Kenya no yoreriro baria Siko na ende mbaganeria maya na kuwa mono mbasabera maya abantu baito bagusi n'abakenya bonsi barase chinse chiri chibate crisis at the moment. Okay. Batebinga babe maiso elinde batame kurigiria safety yabo. Okay. Biaman. Gakora goikaransta ase ligo gogeteiga otegererete obigite chianga chimbaliri ngo chandontebi. Ningi kiagendere toro Mr. Samuel gakiogendere. Biatori. Bule ya Nairobi yako nyorete? Mbra isana na masesini wa. Mbra na masesini wa na nyasaga nje gutu sesini. Nduni ngotokane. Nduni ngotokane. Last time karatu ali gukwana gwantebetie simi agendete gwaku chigusi komanyanga nkegendere toro. Kwa kirerero bagoteri bago kabye? Bago kiroya. Nzene ntegera nyasaga obaigoriri. Ane tuna wakanga mbia mono nyasaga kana utoigorera. Okay, mbia mono sana mwanchu muligereri abuna bwabagani mbwate sema mbia bono. Nonka ite no barabete nkora barorore bago chichaga iga egera tunyare ko batugukwanera ali alengete siasa na koranga ngikirikegenda tasema mbia bono kurinde ekera timati go sasa nikonyagera gwachiete gusiko twale twagote binga lingana limwa munelira butogoliroka kwikere tutogoliroka liri abuboli ya wali tigete limwa eko na tigete limwa liacha liga jenjiri gachaga koraba kera liacha koraba boro lende ngakirende to kora lende kaitengo mo director itolibe kira sembeo na asema mbia bono kelito gotebia ni ntaitengo tebinga lingane dirito lira bugirigo kwana kurende ne nchogu neroro kwe kwana tule tutete tuligire linga enchogu yengi kelie konyara ko bagego teba kwana ko yaro nchogu nchogu wetani bago bikese chibicha batebanga Arsenal nere njogu. Nere njogu number 1. Nere njogu da beyamo. Aya, sebabia bano mwanchu mulito tebanga enjogu ego itembeba eyutira nyoro bubui. Enjogu ego itembeba eyutira nyoro bubui. Asani. Enjogu ego itembeba eyutira nyoro bubui. Embeba na enjogu. Aso soko beka se ebirengo. Enjogu nene na mono ne muri nembeba nagantaga sinini ne chinguru enjogu ebwate kochiri chinyinge mono echichitare ngane uno chinguru chiembeba igobono nga enjogu chake kobeka chinguru chiene concentration yayo ase goita embeba ina benga nga ine gasi yabo sabona wakebeka
konyora nkoyo gabu abu no gosaria ebiro gekogera bono nona majibu itakonyara kaba quantified sigi te kobeke te kobeke gukengera nga umubuyo korreke aberega to koirana no na sense mo yobugima bwa kawaida una bono tusogoteba asuburai ne amatukaya tuarure maiga gaiga una bono ase wiki ya tete ase mitandao nkwa mwana ndogotebio murai we country yo kurukungo musike William Samoei Arap Ruto ngana acha gukurigia urugo bugambiso lakini nanyora tokoretik toyo na ichaga ariga itana te unga wajira rambe house na turumbu karambe house gukurigia ate unga wajire ruiru akarongo cha gukurigia ndo ndigiro bugambi na ndi nanyora okortek orenjira kuirana okumuburi ngiga koro tugusumbuana ngekoro tugusumbuana omona no ntebirie ekero gikokorek uruoro ndutagitito itira amanyinga y'abakenya lakini unfortunately abantu bekyombe kyobo unengia bakanda bakachikubwata umwana uria abu nongo kerenganinga nenchogu jajite kurwania mbeba because jinjira ekero kore structure no gukwana ku umwana uria chindagera nchirariete ne bimeri binde akorora nga bikamuturubania bona ari nona ro chencha guyatumiete chinguru chietanetie asembeba okay yasara gwegure go bwa chubuligereri igo igencho gutego tebanga ya nyore tubu ya yanje guyanyora tubu iga italisegi ya yari sili yao Samuel I think Lojenga ya said it all but kogwana that ganda so mwana because it's even humorous kuna kwana ko mwana uri garo kuligererie enjogu nembeba ochigo play two different leagues enjogu ase no murayata bali chinguru chiae chiri tumanyete enjogu ebwate tebwene tuchibe kase asembeba because egere tuzo tabanga ibone resi gito isaranse totengere tembeba ne enjogu yenganga bana ni chinga kitogo sali okay cause you know no gotamboka ko muimo kyokoro geta chembe be story ya goriki na nda stokereta samangana siasa nelinga for example ngisabata babona muna like it's by election no ndaru example kyo mwana na njete ko ndade ko by election ebintu mbire for example the government yari ko no by election ubo sinini aso gutajera abantu bandenze mbanyore chaiti cyaba sengenjonga na record neri renjo neri what the power neri dete okora kiregento so they want to send a message by okora ko rwani mbeba yeah so okay use kuligereria twachakira bunande buna twakwana kusiokorwa ngaki ground kiarengeni no mwarenge ground mwarenge no muntu bwe ground obeko gotoigoteba tunasikiza ground na mwategere ground kiri kusi ya gotoy ground bono kya gusi asige kere goke kerochie asemo mo especially buno mugusi ochakire ku kororekana okwerentamo egento kiri abantu bo mu ngwekenya muri baratabe reincarnation ya 2002 okay yeibuire nande yarorekanire njire ngao yeibuire nande yarorekanire njire ngao na bere gona kana Jumapili wiki iri aeta nkoigora tu arenge Elvis enene ye chama ya Jubilee alia somuchio Nyamira okay asebele bama tu muchio Nyamira kero wekira alia asabagro kanga veterinary ntiranere kwenda kuchimato mabogani gatore garia oseli kuchikande Park Street okay ali no office ya Jubilee akoraki yaigurwa ndo mugando monene bwa abantu nabo chagaria ogacha go sherekea osego chingera okuguru ku office ya Jubilee eye gore tu no machama niwe chama ya Jubilee omosike kemosi mo bungo kabere West Mugirango no mo secretary general we chama ya Jubilee omosike Ole Kenta then eye kaba a preparation wochia se omukutano manene bwa barayi ba United Opposition
bakoragwa n'umusike Fred Okengo Matiang'i ritukoria Monday abarai baria bagacha by road kuru Narok they had stop offers baga address ya bananchi Narok samangana takagiri baga address yo mukutano naro baga stop the Bomet Bomet baga address ya bananchi Bomet. Do you know, can I surprise you? Abananchi bali ba Bomet ye karaba tayetunga ngusito gochia aiganya mira. Some of them followed. Ekaro alia kerenyo ntonyo wala tabantu kuru Bomet bakobe tabarai baria gocha bake kerenyo. Because omo tukutano mutangani omo nena segusi igobere te kerenyo. Kerenyo nona renge president gochagara samoja chama bibago mukutano dio gakoraki okaera. Ase omoske Fred Okengo Matiang'i sesere tugubuna omugaka bw'omugusi na ende bono omukwaniria manana bwa magana y'abagusi mpaka bone kamba ko ba disabused gose engana gete ekarusi wororonga omonogeri bw'omugusi bono igare omugaka Fred Okengo Matiang'i akaewa nyimbo akaewa ne nguba elio atangira mangana kuru yo mubera kuru siko agoja se kenyoro kya bagusi na ende nyimbe yene raragire asa bagusi bakoraki bakogenda mugaragirwe simugo chibona ono twaragirwe stoko genda state house. Okay, yeah goira nande ebumbi yarorekanete gusi actually kwa chitali tukaraye kwa nasi nini bono bate abanga yairanirense binte binke byakorekanire etali linegendete gokorera stock ya ebiru bono bintu basukire bosingo genda bali bosi babikire momentum mwili bachakire tena bara ya United Opposition. Okay, nimbe itabauti korwa so marayo mentayo ase sabali ya gusi abuna tu atigete kurigereria e wiki ya eta lingana limwamu na tota barende tarabali irabu lingana limwamu oli arenge nga to stamp the authority. Matiang'i akaorokia kobanga ki asomu gusinero nero boni liso linyiri akoriki ligo chiko kumurekera abagusi wherever politically asabaraga niko koreki baraga niko genda. That was done and 100%. Abagusi asobo amo bakamoro kyubwanjani boliba bwo gete kunya chaye ngakigete mayaga igatu akorete tuaroje gotorabaka. My question has always been na ande bakebe question ibakanyendere kweboli after bono tuakulire go stamp the authority. What are the plans? The plans bono iga egento getakire bono Matiang'i atakire arebwe komonyene ko make sure you know matenga kitware twarenga bamuraba ke umurai na bako manya senga kiae twarenga bake taringe tamungo tumia terimbe ekero twarenge ngakiri obosae koega ekera bamurabande barorire nga kwaegire kwa wini yumuizekegete igo bakuri retreat bagenda maega bamanyanga ki olio twagire bamana gocha bacha nichi strategy chinya bacha kugwakiranze na ande ngakiene no tolio makongo wakoroki kwabu inkinda tekole inkinare tereze scenario nelinga Matiang'i bono iga oro kiri koba nereke oro kiri kyomugusi question nelinga ki abamura abande oyore ng'abantu mbere bono bagocha ni strategy ng'abo no gwachira na into bono tugugitangira kuruga iga ere tumbera ne posio gali abantu Matiang'i na tigete loophole y'abantu bakonde ku neutralize ground. That is my question. And if that's so, then even the governor obiko barapa stamped completely. You Matiang'i ni mumanyete personally. You know personally. But the point in go the consistency is what matters most. Nane to me go the inde butambe ganga Matiang'i needs ere no mono bali bumuguzi. Wono na ebunure ga ige pindi egega abantu mbale bako no bwate fundi wa mitambo chi cameraman abantu bakomeki ige pindi egega koroki kiabe ige pindi.
Matiangi abantu bali bagotigarania igitari aya matters more than yokogenda kwayo kurugusigo ja Nairobi ko unite na opposition. Igo nabwate the right team? I'm not sure. You are not sure. Kumanyete umurai lingana linto litigari ganda buno muske Samuel agote banga nga bono nga bachete bakokyo muriro bwa masaku tigamanye ngo muriro bwagati gwe muske Samuel tari bwa masaku bine bitugi byo mutandege. And then before you talk of the person of Matiangi maybe aya nabora tabenga mubwato bwa matemo kamanyaine actually so musikori ekere in terms of okoriyo borai na kurwa sekesa kukyo mugusi bwaetanirie e personality yaye no kumumanya kuri akoroteki amanyire nabura monyo rumumanyete kurunya siongo usoka mumanya kurubogira ngo mate aseto gukwanira bono iga oetanirie eleve yo bono oimoki una magoko yakurukunga yabagusi and then kurwa samagoko yabagusi oerari wa Kenya bono elevo to discuss montoyo nduri kumo discuss from a point of how we know him and the weaknesses. Actually weaknesses chiaye liororo chiriti abantu liaicha ligacha komo imokereri goro ya overshadow the weaknesses chiaye. Now what we are only supposed to now to concentrate on no go concentrating a key is what area boria ngagitoko ganda isiko asomo gusiere asomo gusiere na arona nenkomanye na temere go busabu asina icha samutukana masini omugusi igare emotional decision maker asama ngana siasa persuasion yo mugusi yere emotional tari siwa ko mugusi yago tenga ki njegendonke yago ndabyo tindikoragera buo abagusi baikaza bago yo montonga ki tindikoragera buo Matiangi tokortaki tobwate. I can tell you confidently, even if now Matiangi doesn't come to again to solidify what he already created. Abagusi aseba ikirete. Iga bago tabanga to work around koraki chiyeroro. And that is why look at the events after. Events after Mugutano Monday, there are some characters who intentionally avoided koba present area erinde bapimerenga nga maybe there is an alternative voice era accommodate. Some of them have been shocked. I have seen people now online who didn't attend those meetings completely now started creating posters Jubilee and associating themselves in a Jubilee no wa Matiangi. So meaning kurende umurindoria igore ngomana na gotania bona abantu bakartaki bakagerete na ndianga tabye ngenze kabire innocent as at last week Monday akero Matiangi yarwete Tuesday akero yarwete Nyamira and Wednesday akero yarwete Bosongo abantu mbare chikaria cyaba cyarata kandi ntaba kwa na Maria tagaiga akero gukwanira cyarata aga enda komandoro muraya umuraya okebekire bunande against Matiangi. The main point no abunku ngwatori what I'm trying to say is, you know, he has confirmed my questioning again. Abantu Matiangi, that is the question asked. Abantu Matiangi atigere maya na abantu baragendera n'umuriro bw'umutandege gose n'umuriro bw'amasaku. That is the question. And the way muna kwa nyanzire neringa ki Matiangi twenzi bino yoito onete yokoni Matiangi ngaki ngabona noyo Matiangi no yoito na no kero moto a point neringa ki abantu Matiangi atigere maya na abantu barage aina boko vendere because you believe in yourself, but there are some other people. And you will tell me very soon. Abantu mbale bagoja gusuka goja muino gaiga asengenjo yenchara no bore meru buobo ngai bolinche na ayo toma etenga ki enchera na cha na rolekana gaiga nenchera ngo yanda kuligeri yobo kuma somewhere na ere gocha koyaranga ki Matiangi na bwate chinguru gosta bwate chinguru just nsema yawe ntatenso ase liboli eli ntate kwaga chese nyecho igasa nibona no mu rwanire rwikiro gwo gwetera Jubilee twaro chabara ibarenga so omukutano ulia abande babegete chimbalire kinekera bare konyara kwa bakonye kwa ulibaga abana inchi bako bakireliogi mulindo yo gochikoreta kiro muntu begete yange mbaliri gose baroro bacha ko tochu bakani gunga yaya nonye ko begetaiga bikorbi ya umbiri bironge buna made siasa yere ne chi season dimadinga kesi ebiro
igobo bikoreta style y'oburai n'abarai usi twabeire gesanya cha ruororo twabeire ase ekerengo kiebiro abarai bagucha na yanga chinde chionsi usene byombe ao ndwana gutwara abarai bagochora kurugusi homogeneous rigose kurwa semeremo wetanirire ngakiyanya cyane bachora tu almost 95% bachora tu kurwa sekombe kia 40 people around ye na inde yarore kanire inga 6 piece nere in place okay maybe tinkwana 6 piece lakini tiyankwana nga umugusi largely igago chugwe kwemanyekania no waka kwa yekura no montore associated na matiangi actually kwa mboro kuba kwa mpaka thinking ngonye ko siko ya matiangi ayata go sarichisa cheito but then nintagete ko ba fair tadinabera abatabe entirely abantu bakorata ki bari ase matiangi aseki chisa chinde chichamechi gosebyombe bya karobigo ikabono liria when the rubber hits the road riri kabisa yachire morero kwamanya kanyoranga oburai bwe kyombe igo bwanchirire tie innocent akino bo mana bwa magana pi innocent tari umuntu bw'abantu na rori innocent cyo tegate waria aria kwede amakura umukomoni wani abantu akatani wali mukomoni ngato kokoraki toko tukwani ga lakini ile samwe omuntu innocent yo kana tumukomoni takwani abantu wacha kwa nyorongo iru ticket yeke ombekeria kere popular abantu bakorigereria kwa makonyoranga ki abantu bande erumu nande ndoche gochika bagusi neringa ebyama binde mbiro bya gusi bitate ko koremire mama na matiangi bigo chiko signia MOU as a united opposition ebyama ebimbiru erumu asa abantu bande bali very popular barabemba nyoro ticket ya se chama ya Jubilee bakoreki bagenda ororo na inde some of them ochikuria raisinga nonyendi tu arukuru magaye tu abere country ya mbito bya siasa ekugwaki ne chiembo chikwende kwende I'm using the word ekiameke gya work ne kiameke okonyoro mugaba na gari okubwaterana chi coalition yes that's what I was looking for kwama okonyoro ngabono obo ngochire konyarekana asi county ejito chibere cha usi onyore ngumugaba na akuru kiama kia Jubilee omo deputy ya kuru kia magete kuru kwa amasakwe kwa rorire bono in that way ne ampe koru erumu abantu bande bakoreki banyorera libaga maybe batari gocha konyorera libaga in the mainstream Jubilee ekera kwa rwetaiga kera twali kurigereri twakwanera iguru ya ODM kware gontebye kera becha bereteiga mobilization yakoretwe chibesa nchi atumegete abantu bagacha twaroche chiko bichimbaliri mwa mobilized mwa tumiyete chibesa tiante benga asaiva macho chiko pigwa chiroje chimbaliri go nchi arenge to the intensity yo chorora sodium meaning chama ya Jubilee it must have released chikopia and actually mostly na chikopia babwate ne chi reflector jackets babwate chiaring handful matiande funga gi chire na ruwe chire na ruwe chikopia na chibata meto gotwara but no nyenjiro chio nchi akorete because into keep it to kuburi muna kuru Sunday into keep it to kuburi ngai materials chikorete chire tukanyoranga bado mbaraike capacity yo gutwara okubaririe geti umate chinjira jira koraji kana kwa rero die muya chira igere egopia ne t-shirt ari ntu ndo kiare ngoro na egopia na ende chitarenge to a magnitude ye crowd kiri kiare ngari number 2 iyo ndo kene na uniform igomwe mobilized no I can tell you emphatically no ege ntonkeringa abantu batangasire twe nga matiangi ngochare keranyo matiangi ngochare nyamira ngochare asigete abantu bagesoke na chire me bali kubekera chiko byechi chiko pichichi ari ntu ari getiri rimambya actually chiko pichichi ari ntu mame saa moja asa abantu batangana tegocha umuntu oje beyond saa moja na nusu tanyore tegopi na nda abantu abange na ndo manyanga rimambi mburangu tuyarenge na abantu abange bacha tegochakira saine because matiangi akagero ka saine bagacha kwiguru musasta ne lufu bono ege ndokende ndaga tebyo musike nimanyete ka mobilization yogokorwa because una nchena rengo mugutano oria o Sunday na abarayi bari be chama tugakagiranga intera chine njiro rocho ko mobilize iko duwa rweto robosa nganda ngarara ne mambi nkabukira na bado I can tell you
nguririe kamera ngotenga tinyore ti uno murai enda tingirona go pia kicholi montonga turumo former MCA Onyamaiya ogolo kwa Laban Masira na ronga te go pia akanga ne reflector jacket here chama so meaning there were no resources again to na roche karokyo kiringa abantu asobwanchani bwabo bugocha kurisivu mwana wabo na komakoro mugaka bwaba gusi people came na agendire mikutano ekero mugaka raira agachira kerenyo umugaka nyacha ekera agachire egetiye kerenyo na nakoroge goichora una igechire itukuya Jumatatu last week asa ni wadi meeting ambabu ate resources choko na mbanya alikora ine campaign yo kuliyo bra ibense no asan tawe contradict format yang komanyanga na what organic crowd that was the way that was the way bintombi enanu abantu bache no wanja which nkorochi abonga intumondo to dingaki matiang mobilization njana koba aseki nini endeonsi yasia yani nyana komocha nelingaki asania ara tebe ngaki ereta mobilized lakini mobilization ingokoro kero muntu ngoja azo mukutano kero muntu ngoja na abantu baya bakumwakire ikoko into ngayina na nonyana za tabanga asikwata banga abantu bakukolole lunga ya eto ayento tetyo nabe kunyarikana ngasani gakubori kuruma gwagwa omuntu ndi naronere buna twata bangiria mani binge sana birache kubwatana niki ama gya Jubilee ko work together omuntu ndi narutete kworoki ngaki na impwato bo maarufu igakora da bantu bayarute aruto mukutano ime ekarasani yako tene na gosoki mutuwa atayela nga ayekanye ntuto mangana wakoraki so mobilization igekoba everywhere when mukutano muno yosi yazole na ndende como gotebia sania digato tebe to case bedis bedunyo ruganga rege jikegeren ekero ye ikiringa chinga kibuneji matiangi akogenda gusi to send a message. There is no way mobilization here abateko. There is no way because ane lieta akogenda kwagacha na ande kwagacha lieta tego nyarekana ngaki matiangi ari gocha kwagacha lieta no mono abu atama gokoiga ari ngaki bintu bikokora abantu bande bagwana to come from one corner to another tari ngasengenjo bagocha igoro yamade asengenjo batari ko nyara gwika but ba facilitate kubaiki eyutera abanga gosenga nabantu kwagora neri ngaki abantu mberuete gocha but yaso mukutano kale na tambe lazima muri yinjira abantu bakoraki bagwika so mobilization is something to tanyare ko negotiate is everywhere cuts across board yani yango saningo ko andeli bagasini ntagetendara bekegento getega igasani bona lero gukwana guruga sekero gokiane biya bona awale ndokora mutote kumwatra na Samuel asadi ko kwandeli bagumwa nchumuligereri naboko nyara kwa bago gutwakire simi gochase studio na yuru birengereri byago gochaga igaso mujadala twachakire anamono twara chakira kora kole stock tuligereri ngangi kirya korekanete nindo chasa nabwo tegentata tekototebye ase namba ili ito ya studio regezi 0788666663 inere namba ito ya studio 0788666663 astoko nyara kwa bato kurwe birengera libyago gosoko nyara kwa bago tetebinki kelia ase mambi yabono bunuligereti siasere tagete asinini we obochori mbwa korekana oboke ase kiama kia UDA kia nyara kwa bage konyora ibiruge byonse byobochori oboke bwakorekana bakagenda sensemelia Efrole bakagenda sensemelia Kabaras West kirungi arengoro yokoligio obwe MCA na boyo bakagenda sensemo ya Isiolo South bakanyara kwa bako ire kirugo kyobo jumbe kuruwa romo nchumu ligireli nechinsemo chinde annemono bakanyara kwa bago kore kerabaira karole press statement wewa no muliki omonene bw'ikiama kia UDA obatebanga abatore na barabuto kwamera na barabugento nke babugate nande anene mono monchu muligireli tagetonte bige kogera asemambia bono twarore bana siasa United Opposition kurueli barugusi baru etoro bakagenda chinsemo cha Naivasha bakanda Nakuru bachire chinsemo chinde na ane mono mbalinge chinsemo cha Nyandarua bakababa kuruwa chinkwana chabonta itetora igwe nkwana yo moske omoseneta Onyonga kuruwa se county ya Kisii na boigo monchu muligele gara twategerere nkwana eyo tochikoba tokonyora nande nkwana yo moske nere okurukunga orengo rumugabano Siaya asakunyara kabaga tabango Buru Odinga nere tana kwa base frontline yokurwanira se siasa lakini ntagetese nkwane iyo Nyonga sali kwa negoro ya makweli ya ngeno egere mai kubika libuliriane uchia ase panel yana
muliko messaging no nekera mwaringe gusininta tonte bigo semu address things apart from kobeka abantu abangi mwancho muligete turi gwingwanira. Na hii Kenya lazima tutaibadilisha, tuache zile tabia zetu mbaya. Zile tabia mbaya ndizo Ruto amebeba: wizi, kuua watu, kuchukua mashamba ya watu. I believe, even though I don't have the evidence, Ng'eno has been killed because he refused to sign the land which has got rare minerals kule Kilgoris. No Senator Mwancho Muligiri bwe county ya Kisii Muske Richard Onyonga okwana bwana mono ase kanisa ya maswanya tukabago ikira na litukuliga asa ni musigo monene mubuguliti kurwa sensemo ya United Opposition uri mugotebunga people centered issues yani bintu biri bi affect abantu mwakoreka na go struggle sana mwakore catch up muri goikera bintu biri ekera mwaringe gusi nandi kwigura mo senator gagukwana ane mono kwaru chino no mugabana bwensemo ya Narok gotebanga bari bagokora siasa batige opposition ya nyoli kirengagyo kubuguri bune bintu biri barate yabana inchi bachi gukora platform koleta abantu so bugamo na goteba nyale baye Tianda ngwira ndi ndi swali liao akini asenale mwansi mera kale yanda ira noro wabagoire azemwa ngireli kale mwandabi ngwira ndi to cha korore gari ngiga muske Samuel namba ko indicating nga mobilization in a must is correct and is entitled to a few yaya. But one of what I am reporting, uno muntu na alinge present ya seme kutaneria, mobilization yori ni yaba raiba alinge ko anda bago tangaza kira senga tocho togende kerenyo, tocho togende Nyamira, tocho togende Keroka, abantu baria came out organically. Na nkuru akaro nkuru kinyoro kya mawawa, nkuru ensemo ya Nyamusi. Nyamusi is about 6 kilometers baka Kerenyo. I can tell you innocent ekero ya chagete kuwe kananga matiangi baikire cheblati bago soago cha Kerenyo abantu barwete kurwa Nyamusi obuwari kurwa mabariri kurukioge bago cha Kerenyo na maguru iko barenge ni drives na ikatu akuru tumukotano tuguturumboka abantu bari guturumboka kora abantu na chintuga. So of course siasa yebwa ata faces efesi yeye akara abantu batite ko mukoro musikori ko bumugaka bwa bagusi abantu batite willingly. Of course ibuna to guchiko na kogenda igendo gende natakanga tebye inkiringa immediately after mekutaneye UDA nere busy kumira nabantu ige kumira nabantu in conferences in hotel rooms and they are doing what they are doing. Tinta yetiko kana osembiso motu wanansi ye carpet ino muri komera na bono ntogo cha komera nabantu na resources njiko cha kutumika. As we keep going forward, resources rasa machiche tutumika ya kora UDA a biggest competitor seems to be using resources. Now to come to this word liao igoro ya messaging. Message kyogoria kurwa se abara ya opposition. I have ever told you before, my brother, ngabo already nabantu bari sikoga yabakoboka baura buno mugakorera ngese tugaria within my neighborhood okumanya ngo mugakoyobogere ka yabere saa 3 akwaura kabisa wasimura okumanya saa 2 yakorereki akatoto re chama gono mate okuigo mugakori wasimurire kwamanya saa 3 yakorereki yabere abana bwa baraya babone yabo opposition mbabu ati specific responsibility as of now. Na responsibility yawo ayetebire very clearly. Number one responsibility, no come make sure nga barusi Ruto obviously. But again, Karoba will calm down. Have you not heard Matiang speak time and again about even to be universal health, even to be Linda Mama, even to be abana kobera isikopata likonya rakogende school. Amangana yoko kurumi wa amari yeri robari ya Kenya. Na inde ekerokuriria baganda father wako tebanga there is no proper framework. Yoko enshwanga abakurumi ba mariyeri bari ya Kenya nko barase bigambero nakonyora ruwe susuro kakortaki kebaganedi message kinaende kwa renga kuriya. Okay, yes, message of course no go criticize. Yes. Ntagete urairaneri. Apart from criticism we toroche Samuel. Babe kirekere nge message yo koro kinki kilbachi kokara.
I think actually kwa hata vile Hassan wado mukwana bali bako mushahara wako kwa deli bago ila nintunde yabo tegera Hassan yekanye Hassan kwa tegera koro je mbaja ba tegera kaje ba you want the water according to me united opposition they cover strategic also calling the side of the government bachakire ko baota banga banta bambabu ati direction babu ati kendo bote ko kolera bakeja because that is the narrative bote ko so kisiko na that narrative ya kodreki ya bwatirenze united opposition umuntu ko advice on that gagindo to ko batabenga he has got it right obada berenga ki igo tugukira according to me otugukira atali narrative yae it will reach a time toja akabona ko compete na mangana ne ngangendo kya gocha wakala ngendo kya gocha wakala I think we lose it because you na the resources enjo we to ata ba na the resources bona we are rats bona let us to consolidate our energy oyakwa na ko abe use ibintu bya bakata babe used na abantu bamanye gocha with a strategy ko ta yabantu this and this and this na kito tokora to kokora. So to me united opposition is nothing about what the message they have the message but they want to add the message every timely because this is not election time. We have 1 year down the line. So I think no kwani failing amuntu kyo gocha flag bearer go so gocha kubolia bandera ya opposition bado maite bagireti. That's why usikolele ruta azara ko natanga umuntu abantu muntu bali nona abasibiti bale serikali yongocha kubasibi nanda erizo neringa ki ingata kuno kuba mama mantera ale kono kuba mama mantra kwenda ere kama ite in mind kama ite ngaki abantu abuna ngo mama mantra mali kucha konyora ibaga yokoboka ko ere saba Kenya ngento kikoreki ngento kiyeta ke. So to me opposition has done it good but omochando on bado na ndura igwana na Hassan on this omochando neno lingaki what is the strategy behind ingikere maega the strategy behind na ande enjera bagocha komyoki strategy mbake ikirane meet the time eba west batari kota bagintu bagocha kokora the time na rere. Of course the strategy is good, now the timing to me na nabo it's the one that contradicts kuboli diswali rekero kuliteba igo gwateba timing chinga ki chiri bago jana ko bago soke kirenga kiabo kine kigwat kwa ni nandi kwa mawateba asukura agacha iga igere biya ko gache bono go kwa ni menu ebere Samuel no tora mbwata biya iyo hata banga ki they have done it well but now bono my question nearing aki enjera be bange to gocha korwe kerenge ke kya bakonda kokorera abantu now that timing nero intamanya ki have they timed well. Okay, that is the question. Mwanchu muligiri asemambia bono ngo tabina bugwa kesi migo cha studio ni ndoje mbale muakire kirezerende nari kora abutura bali bago kwana kera bago kwana bari bakora submission tigandara ko bwatanda ko ibwe soko bwakire bwakire bya ningoto kwa nere semambia bono Wilson ngajyoga ndreta chisane chichia rungai lero to basa kumboli denia sembe aliyo go to make clip abu ya argument ya wabu ate lokara kana mo bara amara kili bai bwana kiara ba sio ba kwegera matiangi lakini the way ba kwa you kero mondaro jiri koliri yae monto akwa you lakini they don't understand each other Bonzi yo tali mukazura okay okay agora ku Samuel Mumanyi kokwa nare bujara kinere gagwe contradict we contradict awe changanya onyo goteba ba gacha mangana yabo bacha gotebya abantu na ndo makori nki babwate bora tege ne bamoteri ande kibabwate na ndo banekere okay banyore kirenga asese amaoni yago banyore kirenga kuruba ruoro rumuraibwe nsaga teba ngambara nyora kirenga aba kufenda opposition imjere yoye bangete buja matiangina kuona ngaki aba ekibali basale tina na kie opposition yote baba koroshi
badenga ababa boitaba tuto boitaba ababa ko bejuese tuto ko boes ababa basali education tuto ko sali education no tokoro yo toro chimba kwa chikereka. Okay. Kiama gelgia ngagegorwa. Ochi. Okay, biyamono. Aya soko bwakire. Liogirie TV like soko bwakire. Soko bwakire buya. Ningo to kwa nerese mbambia bono. Oyo kwa na kwa pastor Thomas eko nyambeta. Ngaki pastor ogenda to kuri nyambeta abo. Muyande umrudi kuti kwa mutiko wele lakini ndio mpeto mwanore. Muje ntoje tomoso ya keronga to so mjadala. Ego mwachie toro mutabugoiri. Mwa ekirenga kia barayi bali mbage achieve timbaba tebeti bintu biri bigenda te gusumbua mu Kenya umuntu uri chinse meji chia mawawa chinse mujiri chia Nyamira. Okay, asante sana. Biyamono sana. Tigambuga te yo mwali soko bwakire. Ningo to kwa nerese mambia bono. Ya bangwana umba kwa timawo. Ndeke nengo ko tinamba ku baba de banga bando toji matiani na bwa te jam ya to yuti. Abana imbale bata ite bya miri bita usukuna nzane ya mati. Echi aviliate echi. Kimbara kitoro tubeka na uyamba bako jikoboni kulwaro nya kuwate oko ini pino jikoboni matiani ile na ndio kwa performance za atiyo. Baide wito wotia to yo muntu mwako bikyani kinga yatabaye gasi akini iwo yaro mu kubukere matiani. Ya bwa bangwa amana ko beka byanga ntumo ayani ate albaji usukuna na ngatiambere bwa matiani ko ara mo parece que ya ya vile yoro. Ahora agendo kulwaro to eta kulingana cho ground kia kwa tanga jo kwa tanga. Okay, asante. Soko bwakire ya mwelio. Aya kamati. Ngaki yali nande. Ngiyande. Agi bwakire. Bwakire buya. Ona mageni yangu ya wale. Tebi asa nilichi kolile tu abeka abo. Lichi ko mwabeka nere. Twabeka litimo gabo otiga kwa mireria karojo ndago kwa. Eliri oli tu amatebi asa niwe nage. Nanya tu amatebi nare nakiako neto robo soko mwana uyo naga. Abuya asa ni gure bogira raki kwa jirete. Ngana neni. Matiangi naruete birengere liya biriago tibokora. Kisemi arose kikyata bekire. Linda mama yarengo rorote iyo. Ebinte bingengia ko garabana bakora tu amaguru. Okay. Bono. Embe ibako na gotorutera. Oyo kobori ngakigari nkyabo kole cy'abantu cy'amatiyange nyasaye ta kigari cy'amaguru. Okay. Tunto ligotomba ya rwato mako ando matiyange toko enda busa. Okay, asante. Ya mama. Aya. Radara tigira umayeko irana nechi nyinge chirengo chande nande mbwate. Tete turategerera ngana yomuske tete kuigwenkwa na yomuske orengo egara tuiranire bono tosoe season mwakuru eri bono kwarakwanire naye wakwanire sekirenga kiri mwatebire nga ebintu mbiro bitakire gokarekana tiga tura kwa na yomuske orengo. Kuru was born in a political family of the grandest of and colorful politician. That was his father. Most of his father's life, he was in the political background. He never really was in the forefront. He never tested tear gas. He has never been inside a police station. His father was arrested many times. Tension in a police station. So it was not by accident that Raila was a true heir. But he's a good man. He's an honest man. But I think he cannot be able to lead the party in the right direction if he is going to be manipulated by characters within the party whose major objective. Do you think you can do a better job?
NDC is coming up soon. Will you consider vying? I can't say that because I think now we want a united party, and if we want a united party, we should find a pathway and having a leadership that can enable us to have unity within the party. But I am not afraid to become a party leader. I'm not afraid. Mwanchumuligereri nigwete nomoske Jimmy Orengo garu mugabana gwe county ya Siaya sama tukabwengo nere gakorekana ari kyumbikiri Kendasan. Yes. Kwigura goteba nga taige netibu ya mono nga uyu ndinanya ariko bagakubikubura UES kyamagia ODM twarorire asama tukabwengo ODM na toiro chenera ya UTVT ya ODM na matukana gusuka ODM kuna konyorere bali banyara kwa seli ku bajagire kororekana nga bajagire gutinyu bwa matebwa abo na korenjira bakagenda busi ya bali bakagire kwa seli ku matebwa na yabona turega ndoko nyara batabanga ningo manyana ODM bona bune chama igo asokorora kwana igira segendu kido tokoroka ngate no man's land until legal issues chije bwatanetie chiabeire crystallized ose chiatana ni rubuya then yori to mai kumanyanga bone chama ya ODM ne koroteki ne rororo na ndigire no boraigete para cities chama ya ODM igero lakini bwata chi center chi borai ara kabiri go sara gatatu no nyana ara kane bono baria bakora gwebyara mononda asbe gotebanga bakora gwebyara guchia sense moya omosike bali bakorokanga sisi ndio sifuna chinguru chiabo chiarorekanire koba chiko bachinene gwetani ababande bakurukunga ODM ya serikali ODM ya serikali yarorekanire koba koenyeria etari konyara gwetenenera buya na endebe ke message yabasa abantu buya actually one ODM ya serikali yarorekanire ngero nerere asekerengo kerigyo gora abantu baicha semikutano yabo na ODM eri ende yabasaba bakurukunga sisi ndio sifuna yarorekanire ngewu attract organic crowds usaba abantu bagocha kubategerera boka abanyene out of it yarorekanire gutwara chinguru kire kinena mono gwetania bono bali bande yamanya gwikiranga umurayo yo wa ODM ya serikali okurukunga Oburu Odinga nao umuntu rekomane no ringa tunataka power buno orenga teba umudescribe ribuya ase struggle ya siasa tana kororekana muntu o kamiri outright to kunyara gotebange e philosophy ya Oburu ase siasa kurwa multiparty nereri actually Oburu is a good example kyo a proverbial saying eri gotebanga no ne nyangau eganyerete okabako karaki kugwe and in fact likely enough okabako kyo kaganyete okoboko kwabiri bukona kugwa sense moyaye abantu mbale bakobeka secretary iskogaya bagotebanga karo chikuro botambe chigoika Oburu ariko genda oyo saransa se Raila obe karigo 39 omatayeke bunungo ngitakere oyatoriko karaki oyatoriko anchora anyatariko na ndenjeri yorio nganda ndara sembera ya tata o umugaguri chikorigereria orora mumuroyo minto ngochare konda terebirecha tigankoreki tigamuwa toko boko gari siaya moegento actually omusikori oberega go survive as a good bwiri ya the late honorable Raila Amolo Odinga lakini erebuye komanyene otebenga nabwate this kind of approach use nabako bagakurwana ngenche kabireye to kunyara kobeka koboko kwao na ndege dukende kiarorekanire kobe weakness yana no musikoyo including a weekend ya erete tabuga atie message of his own use tabuga atinga nari ya ego so ogoteba kwaye wi komanyene ase chama use ne direction ye chama omusikoyo overrekande koba kago takunerwa mangano bekeru munwa including ego to kwaro junior ya komotebia nga kwani ngenje kabireye ari Mombasa naro nande kwaro junior na Gladys Wanga bakonganda bamomonyera emekutane menge kachot abona monta ko bori mwananchi ototegererete nga kachoro emekutane menga ase omusiko Oburu Odinga okwana lazima abaraya babara bamwetana ine bagenda bamomonyerera bamatayike na kyo kwana I even imagine nga nonye nege ndukeria tabatanga tunataka power
igatebetiwe, and that is why agateba tutagete power, and that is why 2-3 days before he said inga tutagete power, he had said inga antokora tiki ndu tutagete kende gotota gocha igobosa. Okay, sawa ntete Samuel. Uise kuligere bono iga asama tukamango abira koba accused to this to Oburu Odinga nga gakororeka gakoba control from somewhere tunarugo chomo migere igomote bikora iga buna kwigure na asanera gukwana ODM ngi kwigure buna mugabana Jimmy Akwane Oburu Odinga na nyare koba ga ku move past naba period ya gwetera na bagendete kwamereria ara abantu abakaba ikese bwenete Oburu kwanza Oburu ari musigo azarwe komanyana tutorara ati ODM Oburu ari musigo azarwe komanyana is carrying umusigo mwana atanyare ko yo handle ine na kingo tabaru musigo azarwe komanyana ento kende giya kabere oborai bwa ODM bwatwaliro bolema korwa buna Raila Odinga asirese asengenjo onde taiyo nande you know akara tukuligerelia oborayo bo ODM nande isikuligeri why if action go say ensemo ya sisi ndio Sifuna ewa attract abantu abange ose bwato munguzo neri entegetangani nekeya Sifuna sisi ndio Sifuna ne group yabo na ubago drive message eri Raila ari okoraki ari go drive that is the reason why ODM wona ya tokonyerera kurua Sifuna side we don't see it from Oburu side Oburu n'abantu babekeire obokuma ngwaragalia boli ungakingo govandi chi campaign je ngwaro buna zinto kwaereza because na manya tengaki omato mugaka naro ikeiro bongainere bwakeire Mata tabuye gaire buna abaje abamura abara misi ubongainere bwakeire so bontari ko nyara ko ngainere akonyora otebi gwe entra kinyonyora ukwanireke maena umuchando Oburu wabwata nolinga 1 ta kunyara gwetenenera samanganaye yakubikirwa mangana muno akoreki anyakwane uino urumo chado nande a good leader to kubekirwa mangana muno akoreki okwana that is why Raila ari gwetenen okwana mangana ari akoreki ande ebintu bibitenenerete kiyama gekoro ku ODM so asengenjo ODM bono is not ODM without Sifuna without Kinababu without Orengo omwanzirishi Orengo matobeire kurutato mwabo dato mwaba Raila all the way yochira Raila bono tete ndiko so aso Oburu ingo kubolizwa ingi Orenga ko era stato mwaba ajaze Raila abeloyo mpaka this time lakini taso aso Oburu that means there is a leadership obolema woborai mbokorete mburaso Oburu no Oburu tete ko accept asengenje sababu nelingaki Oburu nero ranyare ko manipulate kubwango that is why baba gradis kwanga ba crafted very fast Oburu asa egare as a manipulation no kuma bwa dalire tro chubo kuma bwa dalire era agutumeka okay asa nitateko koleta ro egare tumako nanda somuligereli asa buna matuka buna gusuka siasa gibwate mote bali tukilimo elili nena sana isi siasa litanga ni pintu aroche omoske okia mtate kera gocha siasa okorore kanale very powerful uyirire bine binge kotini orobere gakurwanira abakenya gwitirese lichiko no etasomere tirichiko ukire senate utakire kunengi no ne lead ni riense ya Kenya abakenya bagateba omutata for president egaikana period iyo kaira dietali yari iranense twarore babo morara baachire kebaso the same way are we likely go chakorora Edwin Sifuna nero kobora kurwa se limelight buna abara yabande babuli Edwin Sifuna na bonda abeti ngantirana ne birangara lingana cha arorekane ko kobora buna ababande babulire amariyo tanara bukwa mentionire ese ngento tata ka ko mislead yo murigereria akagire nga ne strategy amariyo ta ya gwate yo kurigendagera ekero okubasaniri ogimo no basana obereke ochobori unga yabana ngigo kubereke mono njwango gochaga iga mbaruga akara konyora ngabaruge tubukimo bo bari pori morero okubereka kuri wakorereki wasirire okiyo mutata iga abeire asubugima bwaye bwonsi gakokora ebintu bibwata public interest
obikorire lakini unfortunately ekera akorire gento kirige gosewe public abakenya barorekana kumushabikia sana lakini abakenya mbali unique ekero barorekana agente kembya wakorete gwatokorere buya nandi tinga kichinde bamba kororekana bagwa pando ni Okiya Omtata bamutiga bweka nkwaro cyo Okiya Omtata kerataka kubekurie tari aye ngaribe era na maraga ngababe kwe presidential kwere running mate abantu bakahype tari aye Okiya Omtata oyo gukirietie committee abantu gosembarenga committee of experts bagenda bakora research barore actually gwekera muna tugukwana gatima committee iri Okiya Omtata nekagenda tugwisaransa ngekare kumera because mbana gutukwanira kurware seito Nyamira ntwana ko gugo sebatire kuburisia maoni ngaki Okiya Omtata gakoraki naende abarayi bari barase ekyombe kia serikali bagachaka komochecheria nga Okiya Omtata na nyene chibasara etaniri kurwa Eldoret kwikira Nairobi ngiya koraki ngiya kurusia naende abakenya buna bare bakaranga Okiya Omtata abwena tako basuko no guturwanirira abuno abwenta koraki kobera so Okiya Omtata nera bweka uno muntu actually amatukaya tima tinga personal challenge kya kago safa tima nyetigo sumna toriga onde na rurante ya sana ko Okiya Omtata buango iga ndakenda gukora bono ngira niri swali ria ogoro ya Edwin Sifuna Edwin Sifuna oichire egento gako ga Edwin Sifuna atari guchiko face out buango oichire ase bikoro tebinyene bya baba Raila Amolo Odinga omuntu onde bwensi okoba ase side ya defiance tadi otayete go defy the system otagete go confront the system abana inchi go bakumwege na mono naende bakumubwati naende osikorigereria omosike Samuel nataka kwamba ko kwa gochengera abantu aba oppositioninga umuntu kuba advice imbu yakorotaki imbu yare na inchi namonta tekotanga n'umuntu kwa advice Sifuna imbu yare unabona ya erinde go emomente mwiria kiretetie akamanya konyora excuse yekia na Ramadhani yakoreki yachakire akagenda gatebanga bono tigatura bwatana aba chindugo cheita aba Islam erinde tutumukama abarwa senga ya Ramadhani ge korota koreki toirana inki yakomwa una so egetikyo mupira erine a break bono he has gone to the back room erinda anyare go prepare mo anyare kuriya basani bago partner go komonera so go eteme kutana yemo naende kerago chekoirana airane ne message ekonda mona abananchi naende airane ga kororekana ko more deviant the moment a currency yo Sifuna gwato yo kokera survive no kororekana nga igare a true photocopy ya Raila Amolo Odinga aso go defy odds okay tugo chichatse copy paste nindo cha Samuel no tete ukwane gento gitreki nataka mu producer natobekere e clip kyomoske Okiya Omtata asaumirane tena barayi bali ba United Opposition kerabagendete chi campaign chabo mwanchu mulirto. Mimi nimeungana na Stephen Kalonzo Musyoka, nimeungana na Fred Matiang'i, nimeungana na George Natembea, nimeungana na Eugene Wamalwa, Martha Karua, JB Muturi, Okiya Omtata. Tumekubaliana, tutasikizana, tutoe mtu mmoja wa kupambana na Kasongo. Nigwa mureda, ogwa nigwa mureda, Harambe, Daragwa hoi. Daragwa hoi. Muko tayari tufukuza Kasongo? Yamono oigwekanire ga gutajwa but expectation inkiringa na abwena te kogenda ne train ye mapema bono actually it's like now origereirie arore kanene ngake ngocha asembe onti weka na njiti yankore kitantumira segenteke so actually if you ask me Sifuna na Okiya Omtata atanga bachagete bonsi amo riri mukutano ryo obusia because busia no obuaye bona yachi tekonyora ngi ground kia bekiro umuriro ncheko na gukira iga inde FNCC ta ngotigarande njibeta tigaminya kana nje ndaragwa saba ndawale mbacho okay tigandara swase Mr Samuel intete Okiya Omtata tali late umuntu onena ngane yazishonga nakwana tengaki as a united opposition uzigonya as a united opposition Amos Matiang'i gache the late nero unit late azabanda abos abantu ebingatare nge late a reason
political strategy ko senjero munte bangete ngobere about na taisaranza tebe na manyite ngaki na bangete nga inkingo kora wen na ndi ngakingo kora ngakingo gekora okay iki na atigere ngije ko chase a point ya Sifuna noyo mtata ne na tete ko changiera mono Sifuna egera aboli guguse tutebe guse mnenjeri twakwana nga numero rwa makaratasi na ndi tukujikorora asire buna kiyo mtata asire uzukuligeli Sifuna bono iga namanyete nga wako mupira first half namanyete nga second half next year so oyo n'omuntu oisaranzire ekijana omanyire nga if I mess now political career yane akoriki yaed so bon nena atakete kor igente getanga ni kwalo jan TV gale kana ko ba interview gabo tunko ndiko buli president adabanga kusina nenge ndukyo kana wakara adabanga injege ndo number 1 tini kuchikuita abana b'abantu yani tali ko ruti tali ko abantu b'abantu cyabana tini kuchikoraki tini kuchikoiba inki ke koroki nanda kamana goteba the bottom like a conversation yae na Alien TV igakwane tenganem young people genda mubwate chikura muko bwata chikura moko nkonyora chikura echinjire yaiga then linkoligere lingaki sisi ndio Sifuna ngakitongana nanda kana tu amenyere ngakitonganya inkito isaine kwanza kana tu amenyere ngato chikura inkito isaine once tu amenyere ngendo kito isaine then I will pronounce igendo kolimota gete koiwa so Sifuna is being strategic by making sure nga chikadi chia yenje korotaki injile intact and then tukende nande oisokuligeri Sifuna abantu bamusurrounded kuruse itogusi kibagandi obatia enkoko aba chiambiul muzi chase itu chonzi biko tika ba UDM bakorotaki no bali maiga yae esababu ya nenje bweko monyene ndatebe ngaki erizo rinkuwe bolinga inki kibagandi yakora ase Sifuna inki enkoko yakora ase Sifuna inki obadia yakora ase Sifuna egange nene yoko waga ali ne ringaki ekero to kuja kuisaranza bono to kuaka chikuranga ki ogezo no matenga kibaga ndi na matiangi to kubaruzana ne ngoko the same egento ngeringaki umupira uji asire ga na matiangi na rutire chise chango na okuka chire outside uzi bali baguteka como ega como ega egere ngaki na inugenda buzi yogara kamuraka ga karole kanda malionya na katwane karawe genda gali egere gukachinga kinga chikuro to kuaka ngaito kwanda goji kwanyora ngaki chikuro chitu nchitonyerete gali ngaki bono Sifuna support nanya ariko koira babwatani na bakorete lita likuru ku Sifuna ase United Opposition iliyeta yes nanya ariko bulia babwatani ababarete ase United Opposition bona abuna ande ekerto kwa analyze gende kitokirigere libuya the young people babwatire umuntu ku Sifuna yani barorire uburayi bwaye no burayi bwabusi bweze ito ya Kenya iso kuri yoli abana babake baramizi into bakuri number 1 imbatageti muntu okunire na into corruption they don't want egento kende batatageti no muntu oli for example ne roba itire muntu ndi bwenzi ora associated ne binde batatageti nana beko nyarikana ngaki Sifuna mojania ajambu wojo opposition abana baramizi barabyo abana baramizi abakuru kujenzi okay abuna ba so ese kunyarikana nga ono tokurikire igende kuliza mulinga ki abana abake imbai toba tabata ngaki baminto Sifuna na batanyare bwika lakini ga support rio yiga tubua tega tuminyoke na matiang another thing na ke kwa ga innocent na tabanga ise konyarekana matiangi tairi ticket ya United Opposition munu oyo kubugolie bendera ya United Opposition usiyulisi ya change nechiche bono tagetendara kubuliga abantu bakurigereri guga iga esekire conversation yakere gochicha na abana bakuruku Gen Z yes Gen Z babwate maraga Gen Z babwate umtata buna nakubuli Gen Z bagaje bagatwara matiyangi Gen Z boni gabalese Sifuna mbache ba determine elections cyumuligere ekara toganyerere tebo igot onyariko bagukongiraniria tagetendara ara clip ngire mwakwanda igoro ya Muske Oburu Odinga buna akorekana kwa igwe template taito mwanchu muligereri ararora eclip ekesembeo
nabo igo mwancho muligeli nabo konyara kaba gokuigunga kiale gotebwa na Junet tebaiga. Let me say something in English. As a party of ODM, we are ready to go into negotiations with other formations in the country, the like-minded. Kitu ya kwanza ilete Oburu hapa Migori ilikuwa kuja kuuliza ndugu yake kama anaweza oa Aida. Ndio alikuja Migori mara ya kwanza. Anautoa salamu yake kwa Kijaluo. Jodalawa. Ungeni ora Migori ka. Koro nyagem maka jakom ogosimo. Ni mondo anyisu jo Migori. Ni mondo miyo odhi dalawa sakwa kucha mondo obed dhako. Mondo Raila kende ngama no biro kae richulo kelo dhok ma momoso jogem modaka ne no buro gingane an mana. Okay, idere moment ili mwale goteba Junet Mohamed ya matedra kama tiyo kwa nekegera naende because mutu twara le press officer ya go Junet ngara le press officer anyway. No, actually bono tiga ntebe timba tinga ki abarigereria no monto tegera tamangana yara yaire ODM ya serikali entirety yaye script writer ne script writer yaye completely entirely is one Junet Mohamed. Is one Junet Mohamed, and that is why kwa rodira samangana ria gote yumu gakoyo umugakuri na bwate bono umugakuri na bakobere bwe komanyene goteba ngatiga nkwana mangana asige songo atara kora mangana ariye songo Junet yorangu mugako yuzi wasting time na mangana ariye songo because already into in agreement agoteba nga we went into a coalition with other formations ari no Junet yorangu mugako yongo seriali chinsa goteba formations yabuna ko gutaka kuriya abantu banda abange already mbabwate formation mo egurukunga uda so nke mugako yako ukwana ariye songo ando matayi kwana asekegere nga egogwacha kurwa sakwa bondo naboko take over mukamo muromino meaning mukamo muromo abanga nga naboko nyoma ida onga kwana nenda mangana ya sekegere omugakoria speech ria batasege songo oye butorera abo immediately o switch into what Jonas has told him. Okay, aye kwegure ga tebekananga Junet na arware to burire bwenda agachaka ko minyoka enda aria sa airport elinda agachaka onye chama naende aseme kutane yonsi allegations bakubeke semi abakubeka se mangana irende lakini rende naende karokoro re body language kutane yonsi pi Junet yorore kanira the center stage ka kurwe direction nonye na ase bunge kwarore ga gotebanga nitakulima abo tutalima nyinyi tutatoa so na bere ngeche kabire yo bono Junet tigara enjoy ebintebiga when time allows. I think chikura chigocha tinka bombo bani lakini Junet airane bungeria aurende tigara rusia abantu yarasabone gababo kabagandi doje mba murusi ngese ngenga gosenga kiarore kanete mbabwate jinga kichugwe enjoy kurusia abantu bone gana kubamenyokia aba bono nande Junet korori ori araro ase through nomination bono tigangira ndiri swali kwambuliri abana bali bakorukunga bara misi mumusiko yabaruka mugaga nari kurwari seto magwawa mugaga manana sana tibatinga akaru muiri mumusiko yo mugaga korukunga mugaga ndege sounds yako make speech mugaga ina bagoteba ng'abantu abara misi mbamanyete so meaning ngana abantu bara misi n'abantu abake that is the difference. Egentungira abana bari bare kuriya. I think finally buna bakona ku move bakerorira se sisi ndio sifuna. Abana bari ya nature yabo nonye nkuru wase chinyomba some of them are our younger brothers taribana bayiguri. Taribana bakubwate mangana buna wakoraki kwa batebya. Go and even look at these small kids, they challenge you. Bakukuburia maswali bakakubiga wana akamwana ka grade 1 na kugakumbura swali riko ngenje kabire bagachikoria se maraga bakanyora maraga no mugakomuya igari too soft tarigo confront issues timadi osembwanje toboteria ekero nanje bari tora abantu babanyanchwa nko igure ombateri bari obuya ogwake ki asogotera nande karba gotera gosena alto omuntu uri gwake ki kyarito aganda bune mbori are you seeing now you know akukoreta a feeling ya ekurwa semaraga
maraga igaro muntu konga buno uyo gukenderia abantero ngori no gukenderia abantero ngori akoreke abaye amagana yigarama naenda bagatakanga maraga ria tabete a confront tia serikali 2017 ya cancel chikura iga kamete otubuno muntu very brave because kedege ntoki gukumia korteki akorete abantu abagakagiranga naenda genteke kyo gukumia ekaraba muire opportunity yoko bakwanera ngoge korare lakini bono akarolekana ngo o camel down a staircase lower omusiko kurukungo kiyo mtata nere nkorolekana ari koba omoremu lakini oboremu burita bu transition tikera abana bari bamurangiretie arolekana go confront a regime of today omuntu ororekanire okoreta oboremu buria naende oboke chisie cy'umugaka baba Raila Amolo Odinga siri abegereti because mate etabiye ndo mwaka Raila bagereti okobatabinga Tuesday akaraba igule na Tuesday vijana oye na lazima tutafika ikulu State House mate mwaka ndira ababegete chisia lakini mwaka na mate ngakya control akabatabinga uko juu message itira ruase maraga message itira ruase okiyo mutata message ya rore karire gekubuka no mugakuri rore kanire gekubuka kurwa saraire ime yasifuna na umusiko kurukunga babu owino bono that is why abana bari tindika geti bono kwanda bari go transition go just montonde abana bari bono kwanda bari go tenenamo na sifuna because he says now the right and the correct language pia tukulani mo correct again tamunere nataka withdraw ngabana bali baigwiri tamwe yubona vera contradict no na bana baito bali pakalenka ngana bato passivity go ngambali bana baigwiri ate baba go challenge bali kogenda na mu league into kilikuwa beka nata baba utaiwera a point nelinga abana begana abana basombere their rights no manyete nganje naye we did not read a finance bill lakini all of a sudden a finance bill was yani kaba broken down into pieces baka kero umuntu aka understand that is the power of wabana kuse generation emanyete nkiye kokora so otamanya okomanya kwabo nkiba kokora ntoko mistakani na gendoki no gotaiwera togenda busyo umubare likely sifuna nanya ari ba control yabateyo ntoba ndo chimwina bagenda bono sifuna can right now okay no muno morayata baga bungelinga ki they bakarra maraga because confidence ili yavuata na bono na muna na chitekina gelinga ki tokaenda back to the election bakarangu muntu yokoranga na ero bwata that stamina ekaraba nyoranga na ndo obeire too soft yagelinga ki bamwali bakazikwa koro bagajokiyo mutata na ere bakateba muno morayata ne bakanyono yoko tengiro ngolie kenda abantu the only person ora fight for us nando gutokwana nando kurizo muna nto sengenje ye miaka ensifuna nto mananga kimambi bora achikokia lakini for now they believe in Edwin Sifuna actually corona ngo mupira akari nyayo stadium ariye soto wari gosoera entrance chimachandise charenga koni gwa ariye jasha bana gozingwe chimachandise chere koni cheko kunga sisi ndio Sifuna okay biyamona sana kugira ndeke mina nekyo kama wewe isano sema yani korati abona hizo sendi gotogotware conversation nyingi yatoko ni form abana inchi amangana buna gandrate wachaga gotoya chipeini na njira biyamona digane ya trotinga toka kunjiproof okay biyamona bacho boligere ligo ikirafu kaite to akorere umurobeli itobwe zoko bwakire biyamona sokonyora libaga gentleman tiganduwe pole gochia se abantu ba a constituency ya Emurwadikir. Okay. Emurwadikir ase weekend yega mbasire tio murainere. Umurayuri ngoyo mo wosemerio konene. Na ndo umurainere uringa ase ke wango keria ke kogenda against the odds. Umuga yuri korolekana gabwate chinguru n'uburwanire y'abanene. Okay. Asa abantu be Emurwadikir tuabera mona inu asama abera manene. Na ndo toko basabiranga nyasaye abatulise chinkoro na pole nene na ende kubwa mwana na rundu pole ujase kenyorokiane
mongino manene bwa maskani aliye kenyoro kurukungu mongino Priskila Morale ntinaraire abango tebanga pole. Asante sana. Nindoche oyo kurunga Honorable Fred Matiang'i timati gosine Swedo muntu kali kwiro koma tabani ngano mutaguliri tateba. That is my leader for Magwawa ward and also my neighbor home Hassan Nyanga umbia mono Maria Mugire na kole gwatebire bwakire pamoja abange balengega igabaru ibirengere byabo bale bachicha sensemeli iyo mtandao bacha bande asensemeche message mu chumuligeli buya mono sana nindoche buna mwanya rakoba mo korarende kirigento kilikebwenderete nane mono buna mwanya rakoba mugotubwatia buya mono tumira ne mambia asomuru bili bwensoko bwakire. By the way Diana ntate go clarify Diana gasiretie umusani oye ulio sireta somo basukano ulio bwatekanitie mu bunge bwensemo ye murwa dikri kolende ne kaze ya enero ya kweto mu basukano bwepara asensemo pigipigi ya nyalta kabaye konyoro mu basukano neraga kwaso mu basukano mwao na umusani we basomete ase college gumwe nchumuligereri tigatumira nankyo nchenguru ku Innocent Onyango yasa kulende otwale litukulige.